fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sininga, las 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtod sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Hulyo 3, tuig 2024. Sa gyapon ini mo lang ganimong kurman, Bombo Chama Blanco, hover kagkaroon sa aton sining mga headlines sa mga nagapangunang mga balita. Department of Public Works and Highways Regional Office 6 nagalaong nga hatagan sila sa resumption order agud mapadayon ang pagkaayos ng seawall sa Rizal, Palapala. Sa biyak nga bahin ni Iloilo City Dog Pound makarescue sa gyapon sa mga emergency situation na pisar, may nakatala na nga partial closure para sa ila rehabilitation. Sa biyak nga bahin, mga takop sang manhole sa barangay Tabuk Subaharo, syudad sa Iloilo, nag-ulusmod na delikado para sa mga motorista. PRO6 sa closely monitoring sa mga lugar nga posible may operation sa nga Pogo. Kag negosyo lakip na daan nga record sa Indian National posible rason sa iya kamatayon. Ini natuhoy karon na mga kabombo sa Indian National gagin lutang patay sa distrito sa Mandurriao kagabi sining adlaw. Muli madalang kuwar mga balita issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Pasiplatan taman mga dalagkuan kag mga nagapanguna nga mga balita sa palibot sa pungsod na Pilipinas. Mga dalagkuan nga mga balita nasyonal. Sa aton sining pagpangalagad kilala na or ginhingadla na ang bago sining Department of Education Chief away isang liwan kunti si Senator Sani Angara sa aton sining mga kabombo kagapon sining adlaw. Ini siya ang kabaylo sa kay Vice President Sara Duterte. Pahayag diri sa Presidential Communications Office nga manginipiktibo ang appointment ni Angara sa Hulyo 19. Ginanunsyar sa Presidente ang nasambit nga development kag pagpili sa panibagong tiglikom sa Department of Education sa ila sini nga ika-17 nga cabinet meeting dito iya sa palasyo sa Malacañang. Gilayo naman nga ginbato ni Senador Angara ang tanyag sa Presidente bilang DepEd Secretary. Si Angara ang lakip diri sa nagaduso sa edukasyon sa pungsod. Nagtapos ang senador sa Masters of Laws sa Harvard University, Bachelor of Laws sa University of the Philippines, kag Bachelor of Science in Economics sa London School of Economics. Nagpasalamat diri si Angara sa salig sang presidente kag iya sini nga komiter nga magapakig obra no or magakoordinar sa tanan sini nga sektor sa susyudad lakip na diri sa kay Vice President Sara Duterte bilang anay tiglikom sa nasambitan sining departamento. Ini para nga mapasiguro nga ang tanan sini iya nga mga kabataan no, ang mayara sa access sa quality education. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo kay di ni man lipod sa ibalo sa aton sini nga mga kauturan nga ang edukasyon amo iya ang manggad nga wala gid sang sarang nga may makakawat sa iya sinisig kaparyo. O bisan tayaan niya pa ka, bisan ano niya nang himuo niya, ang imo sining edukasyon hindi kinaya madula sa imo, hindi man na makawat sa imo. Sa aton sini karon nga mga kabombo gani or amuning rason kung nga ang edukasyon amo ang pinakaimportante sini or primary weapon sang tagsa ka individual sa iya sini nga pagpangabuhi sa ibabaw sang ginatawag nga the real world.
Kay kung manubo ang imo sini nga edukasyon sa aton sini mga kabombo, medyo manubo-nubo man ang mangin estado sa imo sini nga pangabuhi. Kay kalabanan subong nagapangita iya banwa sa mga trabaho ining mga college graduate kag subong man ang may mata sini iya nga tinunan. Ang iban pagin nga mga balita kag impormasyon aton sini nga patpaton sa paray nga pagpalayag sa Mumuray sa Unto pagkatapos ang Bombo Network News. Sa patatas, mas sami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay Miyerkules, ikatlong araw sa buwan ng Hulyo, taong 2024. Sa ating mga headlines, ay Philippine National Police iniimbestigahan na ang naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa kinaroroonan ni Pastor Apollo Kibuloy. Samantala, 35 pesos naman na wage increase pwede pang iapila sa DOLE o ayon po yan sa DOLE. Ang Pilipinas kinundi na ang panibagong missile launch ng North Korea. Mga puwang naman sa sektor ng edukasyon, kabilang ang kondisyon ng mga estudyante, paaralan, guro, tututukan yan ni Angara bilang Department of Education Secretary. Samantala, ang senador hihingi rin daw ng payo sa mga dating nanungkulan bilang kalihim ng ahensya. Department of Budget and Management nakatakda ng isumiti sa House of Representatives ang proposed 2025 National Expenditure Program bago magtapos ang Hulyo ng taong kasalukuyan. Sa international news, ang China Coast Guard hinarang ang isang Taiwanese fishing vessel na may lulang 6 na crew at dinala sa mainland China. Sa ating balitang palakasan, 2 pang Pinoy athletes pasok na rin sa Paris Olympics. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Kinundi na ng Pilipinas ang pinakauling ballistic missile launch ng North Korea. Una kasing inilabas ng state media ng North Korea ang pagsasagawa nila ng naturang test fire sa 2 ballistic missile noong araw ng Lunes, 1 ng Hulyo. Ang ginawang test fire ay iniulat din ng South Korea, ngunit ayon naman sa militar nito, hindi naging normal ang paglipad ng isa sa mga missile. Batay nga sa opisyal na pahayag ng Department of Foreign Affairs, ang panibagong pagpapalipad ng missile ay nagpapalala lamang sa tensyon doon sa Korean Peninsula at sa Indo-Pacific region. Git pa ng ahensya, naapektuhan dito ang economic progress, kapayapaan at katatagan ng naturang rehiyon. Ayon pa sa Department of Foreign Affairs, kinakailangang matamang obserbahan ang naturang mga development at umaapilang Pilipinas sa North Korea na mag-comply doon sa mga international obligations nito at ang pagsunod sa mga akmang resolusyon ng United Nations Security Council. Hiniling din ng ahensya sa North Korea na pumasok na lamang sa constructive at mapayapang dialogo kasama ang Republic of Korea o South Korea. Batay naman sa naunang statement ng Joint Chiefs of Staff ng North at 2 missile ang pinakawalan nga. May 10 minuto ang pagitan ng 2 ito doon sa Jangyon, sa southwestern ng North Korea. Ang unang missile, mga kabomboy, sinasabing lumipad 600 kilometro habang ang ikalawang missile ay lumipad naman ng 120 kilometro, ngunit hindi na binanggit pa kung saang lugar bumagsak ang mga ito. Samantala, pinaalalahanan naman ni Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma ang mga kritiko ng 35 pesos na daily wage increase na maaari pang iapilayan ang naturang wage hike.
Ayon kay Secretary Laguesma, mayroong pang hanggang Hulyo 11 ang mga kritiko upang umapila sa National Wages and Productivity Commission. Ito anya ay nakatakda sa sinusunod na guidelines o panuntunan ng Department of Labor and Employment kung saan ang apila ay dapat ihain sa loob po yan ng 10 araw mula noong inilabas o publication ng naturang desisyon. Maliban nga sa mga kritiko, maaari rin anyang umapila ang isang individual o anumang organisasyon at humirit ng dagdag na sa inaprobahang wage increase. Noon ngang araw po ng Lunes nang inaprubahan ng National Capital Region Wage Board ang 35 pesos na pagtaas sa arawang sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Dito po yan sa Metro Manila. Gayunpaman, umani ng batikos ang wage order at tinawag ito ng iba't ibang mga labor groups bilang kakarampot, nakakatawa at insulting at iba pa. Samantala, magiging epektibo naman ang wage order sa Hulyo 17 yan ng kasalukuyang taon. Samantala, posibleng hindi na magkaroon ng special elections. Parehan na sa proseso na kinakailangan po ng dapat ang mababakanting posisyon ni Senator at incoming Department of Education Secretary Sani Angara. Naniniwala ang Commission on Elections na mayroong masyadong maikli ng panahon habang ang termino ng 12 kasalukuyang nakaupong senador ay magtatapos na rin naman sa 2025. Sa kanilang pulong balitaan ngayong araw, sinabi nito na posible anyang hindi na hihilingin pa ng Senado na magkaroon ng special elections at hihintayin na lamang ang 2025 midterm elections. Ayon pa kay Chairman Garcia, hanggang hindi na naisin ng Senado na magkaroon ng special elections ay mananatiling bakante ang naturang posisyon naiiwanan ni Senator Angara. Idinitalye din ni Garcia ang pangangailangan ng malaking pondo para magkaroon lamang ng isang special election. Maaari niya na umabot hanggang 13 billion pesos ang magagamit na pondo para lamang punan ang mababakanting senatorial seat. At habang kakailanganin din na muling bumoto ng mga overseas Filipino workers at iba pang sektor ng ating lipunan. Kahapon mga kabombo, 2 ng Hulyo ay inanunsyo nga ng Presidential Communications Operation Office nitong Palasyo Malacanang na si Angara ang papalit kay outgoing Education Secretary at Vice President Sara Duterte. Ito ay kasunod na rin ng naunang naging paghain ng Vice Presidente ng kanyang resignation na agad namang tinanggap ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Magiging epektibo sa Hulyo 19 ang pagbaba sa pwesto ni Vice President Sara bilang kalihim ng Department of Education. Bombo International News. Kinumpirma ng Taiwanese Maritime Authorities na hinarang ng 2 Chinese vessels ang isang Taiwanese fishing boat na Tanshinman 88 nitong gabi ng Martes. Malapit po yan sa Kenmen Archipelago na kaunti lamang ang distansya mula sa baybayin ng China, subalit kontrolado ito ng Taiwan. Sumampa umano ang mga tauhan ng China Coast Guard sa naturang bangka ng Taiwan, saka dinala ito sa isang daungan sa mainland China. Agad namang nag-deploy ang Taiwan ng 3 barko para i-rescue sana ang Tanshinman 88. Subalit isa sa mga ito na nagawa nga makalapit sa fishing boat ay hinarang ng China boats at sinabihang huwag mangialam. Napilitan namang itigil ng panig ng Taiwan ang pag-rescue sa naturang fishing boat para maiwasang tumaas ang tensyon matapos ngang ma-detect o mamataan ng Taiwan Maritime Authorities ang 4 pang Chinese vessels na papalapit sa kanilang direksyon. Sa isang statement, nanawagan naman ang Taiwan Coast Guard sa China na iwasang masangkot sa political manipulation at iwasang masira ang cross-strait relations ng dalawa at palayain ang Tanshinman ship at crew nito sa lalong madaling panahon. Ayon naman sa official news agency ng Taiwan, mayroong lulan na 6 na crew ang naturang fishing boat. Kabilang na dyan ang kapitan at 5 migrant workers. Hindi naman malinaw ang dahilan ng naging aksyon ng China Coast Guard. Subalit ito ay maaaring may kinalaman sa tensyon sa pagitan nila ng Taiwan na inaangkin nitong bahagi ng kanilang teritoryo.
Matatandaan nga na noong Pebrero ng kasalukuyang taon din, pinaigting pa ng China ang pagpapatrolya sa naturang katubigan matapos na malunod ang dalawa nilang mangingisdang Chinese habang hinahabol ng Taiwanese Coast Guard sa may karagatan yan ng Kenmen. Samantala, ipinagmalaki ng Philippine Coast Guard na isang pambihirang pangyayari ang paglalayag ng magkakasama ng 3 barko na Philippine Coast Guard at BRP Teresa Magbanwa sa Escoda Shoal nitong araw ng Lunes. Sa isang lathalain mga kabombo, sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore J. Tariela na lumikha ito ng isang remarkable sight. Anya, sinamahan ng idineploy na 3 44 meters multi-role response vessels ng Philippine Coast Guard na may bow number 4402, 4404 at 4409 ang BRP Teresa Magbanwa sa Escoda Shoal matapos na matagumpay na makumpleto ang kanilang resupply mission sa iba't ibang mga maritime features kung saan ay may Coast Guard substations ang Philippine Coast Guard bago pa man bumalik sa pantalan. Simula naman noong Abril, idineploy na ng Philippine Coast Guard ang isa sa pinakamalaki at pinakamoderno nitong barko na BRP Teresa Magbanwa sa Escoda Shoal bilang tugon sa presensya ng mga tauhan ng China at ganun din yung Chinese militia sa naturang parte ng karagatan at pagtingnan noong yung reclamation activities na isinasagawa ng China sa naturang bahagi ng karagatan. Kaugnay nito ay inihayag ni Commodore Tariela na bilang isang Philippine Coast Guard officer at proud Filipino ay ipinagmamalaki nito na masaksihan ang ating mga sasakyang pandagat na buong pagmamalaking binabandera ang ating watawat. Nagsisilbihan niya itong simbolo ng isang hindi natitinag na commitment para naman sa pagpapanatili at pag-iit ng lehitimong posisyon sa parte ng West Philippine Sea. Subalit kabaligtaran ang panig dito ng China na ikinagalit ang naturang deployment ng mga barko ng Pilipinas. Sa ulat mula sa state-run media na Global Times ng China, muling inakusahan ng naturang higanteng bansa, partikular na ni China Coast Guard spokesperson Gan Yu ang Pilipinas ng pagdadala ng malalaking bilang ng mga supply at umano'y mga construction materials para makapagtayo ng permanenteng pasilidad sa Escoda Shoal. Iginit naman ng China Coast Guard na ang naging hakbang umano ng Pilipinas ay lumalabag sa indisputable sovereignty ng kanilang bansa sa Spratly Island chain, kabilang na ang Xianbinjiao at tinatawag naman sa Pilipinas bilang Escoda Shoal. Subalit sa panig ng Pilipinas, sinabi naman ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na ine-exercise lamang ng ating bansa ang soberanya at yan ay ginagawa natin sa sarili nating karagatan. Kaugnay nito ay pinagpapatuloy naman ng Pilipinas ang pagtitiyak sa integridad sa pagpapaigting pa ng presensya dyan sa mga teritoryong saklaw ng ating bansa at pagprotekta sa ating soberanya. Samantala, sa karagdagan pang balita, kuha tayong report mula po dyan sa may Senado. Mga puwang sa sektor ng edukasyon, kabilang ang kondisyon ng mga estudyante, paaralan, guro. Tututukan po yan ni Senator Angara bilang DepEd Secretary. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Tututukan daw ni Senador Sani Angara bilang bagong kalihim ng kagawaran ng edukasyon ng Action Formation, kung saan lahat ng mga estudyante ay dapat makapag-enroll sa mga eskwelahan at mabigyan ng puwang lahat ng mga kabataan sa paaralan. Ang planong ito ni Angara ay matapos itong tanggapin ng posisyon bilang DepEd Secretary dahil naniniwala siyang makagagawa siya ng reforma sa mga kabataan at sa sektor ng edukasyon. Bukod dito, nais ding tutukan ng senador ang kondisyon ng mga paaralan at mga pangailangan ng mga guro at tiyaking magagamit na maayos ang pondo ng ahensya. Well, malaki yung pag-asa natin na makaka-institute tayo ng mga reforma na para sa ating mga kabataan at para sa sektor na yan, sa teachers. Kasi if you succeed, you help so many people, di ba? You help, it's the future of our country, tapos matulungan pa yung mga pamilya, pag natuto ng maigi ang isang bata, parang it's your way of helping him succeed in life, di ba?
Aminado rin si Angara na malaking hamon para sa kanya ang nakatakda niyang pag-upo bilang DepEd Secretary. Anya, hihingi siya ng tulong sa mga magagaling sa edukasyon at sa mga dating nanungkulan bilang kalihim ng kagawaran. Dagdag pa ng senador, hihingi rin daw siya ng payo sa mga dating niyang nakasama sa Senado na ngayon ay miyembro ng gabinete ng Marcos administration kung paano niya gagampanan ng mabuti ang kanyang trabaho. Yeah, definitely it's a challenge for me personally. So talagang hihingi ako ng tulong sa mga magagaling sa edukasyon at saka yung mga dating umupo at yung mga kasama ko na rin sa kabinete, yung mga kasama nating sa Senate na nanilbihan na dati sa kabinete. I will ask for advice on how to do my job well. Gayunpaman, kung maganda raw ang proyekto ni Vice President Sara Duterte na nagsilbing kalihim ng DepEd na pag-streamline ng curriculum sa basic education, ay posibleng ituloy niya ito. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa dagdag pa nating mga balita, iniimbestigahan na ng Philippine National Police ang naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa kinaroroonan umano ni Pastor Apollo Kibuloy. Una nang iniulat na sinabi nga ni Duterte na alam niya kung saan nagtatago si Pastor Kibuloy pero hindi niya raw ito ibubunyag. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, kailangan nilang tingnan ang konteksto ng naging pahayag ni dating Pangulong Duterte. Si Kibuloy na leader ng Kingdom of Jesus Christ Ministry ay pinaghahanap ngayon ng mga otoridad kasama na ang 5 iba pang mga kasamahan nito dahil naman sa akusasyon ng sexual at child abuse at maging ang human trafficking. Muling nanawagan ang Philippine National Police na kung sino man ang nakakaalam sa kinaroroonan ni Kibuloy at iba pang mga akusado ay magsipaglabas magsipaglantad at makipagtulungan sa kanilang hanay. Kaugnay niyan, narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ng tagapagsalita ng Philippine National Police, si Police Colonel Jean Fajardo. Ang inyong pambansang pulisya naman sa ay palaging bukas sa sino man po na gusto makipagtulungan po sa PNP with respect sa kanyang mga pananalita ay pag-aaralan po natin kung ano po ba talaga itong laman po itong kanyang pananalita. At syempre, kailangan din po natin makausap siya kung sino yung kausap niya during that time at sino yung nakarinig itong kanyang mga pananalita. Bahagya ng mensahe ni Colonel Jean Fajardo, tagapagsalita ng Philippine National Police at pinuno ng Public Information Office ng naturang tanggapan. Samantala sa ibang balita, nakatakdang isumite ng Department of Budget and Management ang kopya po ng National Expenditure Program para yan sa fiscal year 2025 sa House of Representatives sa darating po yan na July 29. Kasunod ito ng pag-aproba nga kahapon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa 6.3 trillion pesos na national budget sa ginanap na 17th Cabinet Meeting. Ayon sa Department of Budget and Management, umabot sa 9.2 trillion ang natanggap nilang proposed budget sa kabuuan, subalit nasa 6.3 trillion pesos lamang ang budget ceiling po o cap na inaprubahan ng Development Budget Coordination Committee. Dahil umano ito sa limitado pong fiscal space at ilan pang konsiderasyon katulad na lamang ng kahandaan ng mga programa, kapasidad ng mga ahensya ng gobyerno na tumanggap ng pondo at ang kanilang expenditure directions. Nabatid na prioridad nga sa pondo ang parayan sa food security, social protection, healthcare, housing, disaster resilience, infrastructure, digital connectivity at energization po dito sa ating bansa. Oras natin sa buong kapuluan, 18 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa ilalim na sa pre-shipment inspection ang mga agriculture products sa mismong port of origin ng mga ito. Yan ang bahagi ng implementasyon sa bagong pulisiya at posibleng sa loob ng 3 buwan habang hinihintay pa ang pag-aproba ng Department of Finance.
Pagtitiyak naman ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. na ang isasagawang mga pre-shipment inspections ay magsisilbing susi para matigil na ang mga smuggling activities na nakakasira sa kabuhayan ng mga magsasaka at nagsisilbing banta sa kalusugan ng publiko. Palalakasin din ito ang border control ng ating bansa sa gitna na rin ng mga nagsusulputan na health at economic challenges dala ng pagpasok ng maraming imported products. Ang bagong pulisiya mga kabombo ng Department of Agriculture ay kasunod na rin ng inaasahang implementasyon ng cold examination facilities for agriculture na nakatakda naman sa susunod na taon. Ang naturang programa ay isang state-of-the-art examination facility para po yan sa lahat ng mga imported products katulad na lamang ng hayop, isda, mga halaman at iba pang agricultural commodities. Batay nga sa plano ng Department of Agriculture, ang unang pasilidad ay itatayo sa Angat, Bulacan habang susundan naman ito sa iba pang area ng ating bansa. Sa iba pang balita, bumaba ang bilang ng mga cybercrime na naitatala ng Philippine National Police sa unang kalahating bahagi po yan ng 2024. Batay sa datos na hawak ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, umabot lamang sa 8,177 na reklamo ang naitala sa unang kalahating bahagi ng 2024. Habang umabot naman sa 12,808 ang naitala sa unang kalahating bahagi ng nakalipas na taon. Ito ay katumbas na mahigit 36% ng pagbaba ng mga cybercrime. Naging mas mababa umano ang iba't ibang mga insidente na iniulat ng publiko sa himpilan ng pulisya, katulad po yan ng online selling, investment at debit credit card fraud. Patunay anya ito ayon sa Anti-Cybercrime Group na naging epektibo ang cybersecurity measures na ipinapatupad ng pamahalaan. Naniniwala rin ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group na naging epektibo ang mga cybercrime awareness campaign na isinasagawa nito upang maiangat pa ang kaalaman ng publiko laban sa online scam. Oras natin sa buong kapulungan, 12 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ibinabala ng grupong Philippine Chamber of Telecommunications Operators ang posibilidad ng bagong bugso pa ng mga messaging scam sa ating bansa. Ang bagong messaging scam na ito mga kabombo ayon sa grupo ay kayang makapagpasok o kaya naman ay makapagpadala sa mga users nang hindi dumadaan sa mga filtering system. Sa inilabas nga na statement ng grupo ay hinihimok nito ang mga industriya at industry players at ang kanilang mga cyber expert at tulungan ang ahensya ng pamahalaan upang mapigilan ang panibagong bugso ng mga tech scam lalo na at nagsasagawa na ng criminal activities ang mga ito kung saan ay hinahanap naman sila ng mga otoridad at tinatangkaraw kasing pasukin ang mga barriers o filter na inilalagay naman ng telco para mapigilan ang pagpasok ng mga text scam. Ikinababahala ng grupo ang umano'y tuloy-tuloy na pagpapadala ng mga scammer ng mga mensahe na mistulang totoong-totoo at nagpapaniwala doon sa ilang users na nakakatanggap nito. Ilan sa mga inihahalimbawa ng grupo na ginagamit dito yung mga foreign SIM cards, fake cell towers at mga imported na spoofing device. Sa pamamagitan mga kabombo ng naturang mga hakbang ay nakakapagsagawa daw sila ng i-scam doon sa mga kababayan natin kung saan nagpapadala ito ng mensahe doon sa kanilang mga target at mga aakit at mangi-scam ang naturang grupo sa iba't ibang pamamaraan. Kaya ingat-ingat po tayo sa mga natatanggap nating mensahe. Samantala, ibinunyag ng National Bureau of Investigation na mayroong ikatlong alisgo na nag-apply ng NBI clearance sa lungsod ng Quezon noon niyang taong 2005. Sa isang press conference ngayong araw ng Miyerkules, kaugnay sa kaso ni Bamban Mayor Alice Go, ibinunyag ni NBI Director Jaime Santiago na nang suriin ang lugar kung saan nakatira ang naturang individual na nakatala sa kanyang record, hindi nag-e-exist ang nasabing Alice Go.
Sa ngayon, inaalam pa ng mga otoridad ang karagdagan pang detalye kaugnay sa pagkakakilanlan ng natukoy na ikatlong Alice Go. Narito, pakinggan po natin ang bahagi ng payag ni NBI Director Jaime Santiago. Meron pa isang Alice Guo na kumuha ng clearance in 2005. Remember that yung ACR niya na nakapile sa amin is 2006. Kumuha si Alice Guo 2021 ng clearance. Merong kumuha ng clearance 2005, Alice Guo din. Now, within the day, lalabas ang resulta ng fingerprint examination. Yun yung tiga Quezon City. But na-check na namin yung history ng bahay na yun, ng address na yun. Wala dong natira na Alice Guo. Samantala, nakatakda naman pong ilabas ng National Bureau of Investigation ang resulta ng isasagawa po nila o isinasagawang fingerprints examination sa individual na may kaparehong pangalan kay suspended Bamban Mayor Alice Go na kasalukuyan ngang inimbestigahan dahil sa questionabling pagkakakilanlan nito. Kaugnay pa riyan, ayon kay National Bureau of Investigation Director Santiago, anuman ang magiging resulta ay hindi ito makakaapekto sa nauna ng findings ng NBI kung saan tumugma nga ang fingerprints ng suspendidong alkalde sa isa namang Chinese national na si Go Wapeng. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng pahayag ni NBI Director Jaime Santiago. Wala nang, actually, whatever will be the result, mag-match o hindi, wala nang hindi na makaka-apekto doon sa unang findings namin na yung Chinese na Guo Wangping at yung Alice Guo ay iisang impression lamang ng fingerprint, iisang tao. So yung third na hinahanap namin na Alice Guo Wangping, ano man maging resulta nun, hindi na mababago yung resulta nung yung dalawa. Matatandaan nga na una nang nabunyag sa pagdinig noong Hunyo 26 ng kasalukuyang taon sa Senado. Kaugnay sa ni-raid na Pogo doon sa Bamban Tarlac, iprinisenta ni Senator Risa Ontiveros ang isang NBI clearance ng isang babaeng nagngangalang Alice Leal Go na may parehong birth province at kaarawan tulad ng kay Bamban Mayor Alice Go. Subalit magkaiba ang larawan. Dito na lumutang ang posibilidad na stolen identity ng isang Pilipino ang kanyang ginagamit. Habang sa isinagawa namang pagdinig sa Senate panel noong Hunyo 18, iprinisenta ni Senator Sherwin Gatchalian ang mga dokumento mula sa Board of Investments mula sa aplikasyon ng Pamilya Go para sa Special Investors Resident Visa at Bureau of Investigation. Dito napag-alaman na pumasok sa bansa ang isang Go Wapeng, Chinese national sa edad na 13 anyos, kung saan nakarehistrong ina nito ay si Lin Wenye na sinasabi namang tunay daw na ina ni Bamban Mayor Alice Go. Nagbunso dito sa NBI na magsagawa ng fingerprints examination sa suspendidong alkalde at Chinese national na si Go Wapeng, kung saan kamakailan nga lang ay kinumpirma ng NBI na tugma nga ang fingerprints ng dalawa. Samantala naman, sa panig naman ng alkalde na suspendido na si Alice Go, ay ginigiit pa rin niya na siya ay isang Pilipino at hindi Chinese at kanya ding pinanindigan na hindi po siya spy ng China. Sa karagdagan pa nating mga balita, muna tayo ng update mula sa ating news team. Ang Philippine National Police ay bumalangkas na ng Special Investigation Group ukol po dun sa kaso ng nawawalang beauty queen. May follow-up report si Bombo Kelly Cordero. Ipinag-utos na ni Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil ang pagbuo ng Special Investigation Group para tutukan ang kaso ng pagkawala ng beauty pageant candidate na si Geneva Lopez at ang Israeli boyfriend nito na si Itzhak Cohen. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, pamumunuan ng Criminal Investigation and Detection Group ang Special Investigation Group at kabilang din dito ang Highway Patrol Group, Anti-Cybercrime Group, Forensic Group para matunton ang kinaroroonan ni Lopez at Cohen. Sa ngayon, may sinisilip ng ilang persons of interest ng Philippine National Police na may kinalaman sa pagkawala ng dalawang magkasintahan.
Sa persons of interest po ma'am, hindi pa po tayo makapagbigay ng additional detalye po. Pero may mga identified na po tayo ng mga persons of interest. Sa ngayon, sa ako makapagbigay ng numero dahil nakiusap po yung CADG po na huwag muna po magbigay ng detalye dahil what I can say we are pursuing very good deals po. Una nang iniulat na hawak na ngayon ng otoridad ang inabandonang SUV na hinihinalang ginamit na getaway vehicle ng mga dumukot sa beauty queen at nobyo niyang Israeli. Batay sa ulat ng CIDG, natagpuan ng kulay puting SUV sa gilid ng isang bahay sa Sitio Barbon, Barangay Tibag sa Tarlac City. Isinagawa ng CIDG ang operasyon matapos makatanggap ng isang tip mula sa isang impormante hinggil sa kinaroroonan ng abandonadong sasakyan. Ito na ang ikatatlong sasakyang nakita kasama sa convoy ng nawawalang magkasintahan. Gayon din ng middleman nang magtungo sila sa bibilhin sanang lupa ng mga biktima sa Barangay Armenia, Tarlac City noong Hunyo 21. Ang naturang sasakyan ay nasa tanggapan na ngayon ng PNP Highway Patrol Group na sinasabing nakarehistro sa isang lalaking taga Bacoor City, Cavite. Pinuntahan na ng Philippine National Police Highway Patrol Group ang address na nakalagay sa Certificate of Registration ng sasakyan at sa panayam sa registered owner, ayon kay Colonel Fajardo, ay nai-transfer na nito ang sasakyan. Kaya ang susunod na gagawin ngayon ay pupuntahan ang address ng taong sinasabing pinagsalinan ng sasakyan para matrace ang history ng SUV. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita, seryosong tinutugunan na ng pamunuan ng Armed Forces of the Philippines ang isyu na nasa 25 lugar sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas na target umano ng hypersonic missiles ng China dahil sa EDCA sites at sa mga nangyayaring senaryo sa West Philippine Sea. Ginawa po ng Armed Forces of the Philippines ang pahayag. Kasunod nga ng statement ni Senator Amy Marcos tungkol yan sa 25 lugar sa ating bansa na target daw ng missile launch ng China. Una, ayon sa Armed Forces of the Philippines spokesperson na si Colonel Francel Margaret Padilla, nakahanda ang sandatahang lakas ng Pilipinas na makipag-ugnayan sa tanggapan ni Senator Amy Marcos para makakuha pa ng mga karagdagang detalye upang sa gayon ay makagawa ng kaukulang aksyon para matiyak ang seguridad ng ating bansa. Sa ngayon, wala pang natatanggap na impormasyon ang intelligence community ng Armed Forces of the Philippines hinggil sa umano'y missile launch ng China sa Pilipinas. Samantala, inihayag naman ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. na nakahanda ang hukbong sandatahan ng Pilipinas na sa sinuman na nais daw na sumakop sa ating teritoryo. Sa karagdagan pang balita, hinimok ni infectious disease expert Ron Jean Sulante ang Department of Health na bilisan at pagtingin pa ang pagbili ng bakuna laban sa flu at anti-flu vaccine na kinakailangan ngayon sa ating bansa. Ayon kay Dr. Sulante, kailangang bumili na ng Department of Health ng hanggang sa 5 milyon na doses ng flu vaccine dahil naman sa inaasahang pagtama muli ng mga influenza cases sa mga susunod na buwan. Ang mga bibilihin na mga klase ng bakuna niya ay maaaring gamitin para sa mga senior citizens, mga vulnerable population at ito ay upang mabigyan sila ng sapat na proteksyon at maiwasan ng pagkamatay at pagkaka-ospital at iba pang mga komplikasyon ng flu o trangkaso. Ayon pa kay Dr. Sulante, napakahalaga na simula pa lamang noong Abril ay maumpisa na ang pagbabakuna sana sa mga senior citizens at magtuloy-tuloy hanggang ngayong buwan. Ang nagsisilbing peak kasi ng panibago na namang mga kaso ay tuwing buwan ng Agosto hanggang Disyembre at posibleng matuloy ang kahalintulad na senaryo hanggang sa susunod na taon. Sa kasalukuyan mga kabombo, ayon kay Dr. Sulante, ay ang lead convener ng Raising Awareness on Influenza to Support Elderly Coalition ay kinakailangan umano ang sapat na hakbang ng pamahalaan. Anya, tanging 8.81% ng adult population sa Pilipinas na may edad na 60
at pataas ang nagawang mabakunahan noong taong 2022 laban sa influenza. Kailangan anya ng mas malawak pa na coverage ng pagbabakuna at kung maaari ay maturukan din ang lahat ng mga senior citizens laban sa naturang sakit. Sa gitna naman ng nakambang pagtaas sa sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor sa Metro Manila, nagkahanda ang Department of Trade and Industry na magbigay ng tulong para sa mga negosyong maaari daw magkaproblema sa implementasyon nito. Ayon kay Secretary Alfredo Pascual, nakahanda ang DTI na makipagkolaborasyon sa mga government agency upang i-monitor ang impact o epekto ng wage increase at upang magabayan ang mga negosyante para magkaroon ng maayos na proseso sa implementasyon ng bagong wage order. Katwiran pa ng kalihim na mahalagang mabalanse ang pangangailangan ng mga manggagawa at ang sustainability o pagtutuloy-tuloy pa ng operasyon ng mga negosyo na mag-iimplementa sa bagong wage hike. Malugod namang tinanggap ng kalihim ang bagong wage order. Ayon sa kalihim, napapanahon na rin ang paglalabas nito kasabay ng tuloy-tuloy na pagtaas pa ng gastusin ng bawat Pilipino. Sumasailalim din ito anya sa commitment ng pamahalaan na mapagbuti pa ang kalidad ng buhay ng mga manggagawang Pilipino. Bombo Sports News. Dito muna tayo mga kabombo sa Balitang Palakasan. Nakatakda kasing pumirma na ng 3 years, $27 million contract ang free agent veteran forward na si Kyle Anderson sa ilalim niya ng Golden State Warriors. Si Anderson mga kabombo ay huling naglaro sa dalawang nakalipas na season sa Minnesota Timberwolves. Pumayag siyang pumasok sa sign and trade deal kasama ang Warriors. Ang sign and trade deal ay isang transaksyon sa National Basketball Association kung saan ay pipirma ang isang free agent ng bagong kontrata kasama ang isang team, ngunit maaari din siyang i-trade sa iba pang team na pwedeng piliin mismo ng naturang player. Ang 30 taong gulang na si Anderson ang ika-30 rin na overall pick noong 2014 draft at pinili siya ng San Antonio Spurs. 4 na taon ang ginugol niya doon sa naturang kupunan. Kasunod niya ng pagpasok sa NBA hanggang sa tuluyan siyang kinuha ng Memphis Grizzlies noong namang 2018. Habang noong taong 2022, na-trade siya sa Minnesota Timberwolves. Sa nakalipas na season mga kabombo ay nakapaglaro itong si Anderson ng 79 games kasama ang Wolves at naging starter siya sa 10 games at nagawa ang average na 6.4 points, 3.5 rebounds at 4.2 assists sa lupuyan ng 22 minutes ng kanyang paglalaro kada game. Si Anderson ay Chinese-American na NBA player at dati rin siyang naglaro sa Team China noong FIBA World Cup 2023 bilang si Lee Kair at mga kabomboy naabangan ang kanyang magiging performance. Dako naman tayo sa iba pang balitang palakasan. Olympics update tayo. Pasok na sa Paris Olympics ang 2 pang karagdagang atletang Pilipino. Daan upang umabot na sa 22 ang kabuuang bilang ng mga atleta na magbibitbit sa bandila ng Pilipinas. Ang pinakahuling Olympic qualifiers ay sina Lauren Hoffman at Jan Cabang Tolentino. Si Tolentino mga kabombo ay na-qualify para sa 110-meter hurdles at hawak niya ang national record na 13.37 seconds. Ito namang si Hoffman ay na-qualify para sa 400-meter hurdle events. Hawak naman niya ang record na 55.72 seconds. Sa kasalukuyan ay 3 Pinoy na ang maglalaro sa ilalim ng Paris Olympics Athletes event kasama sina Hoffman at Tolentino at ang world's number 2 na si EJ Obiena. Agad namang binati ng Philippine Sports Commission ang bagong mga atletang Pinoy na matagumpay na nakapasok doon sa qualifying events ng Olympics at ang pinakamalaking sporting event sa buong mundo. Gaganapin nga ang opening ceremony ng Paris Olympics at July 26 ng taong kasalukuyan.
Samantala, balik pa tayo sa mga balita sa bansa. Agaw pansin ang world record holder ng Pope Stop Collection sa Maylipa City, Batangas. Ang nasabing collector po ay isang Pilipino na may pinakamalaking koleksyon ng mga selyo na nagtatampok sa mga Pope ng Catholic Church. Ito ay may kabuang 2,398 na selyo at ito ay nakuha ni Kim Robert De Leon noong Pebrero 22 ng taong 2022. Sa kasalukuyan, ang koleksyon na ito ay nasa Traveling Pope Stamps exhibit doon sa Lipa City Cathedral. Sa lalawigan po yan ng Batangas mula June 30 hanggang sa July 7 ng taong kasalukuyan. Naroon din po ang kinatawan ng Philippine Postal Corporation kung saan sinaksihan ang Pope Stamps Exhibition. Ito ay isa pong pagkakataon nila para kilalanin at magbigay inspirasyon sa iba, lalo na sa mga kabataan na magkolekta ng mga selyo. Bukod dito, ang post office nga ay patuloy na naghahanda ng paraan para mag-inobasyon, mapabuti ang produksyon at palaganapin pa ang hindi tradisyonal na paggamit ng mga koleksyon gamit ang teknolohiya at iba-iba pang mga pamamaraan. Oras natin sa buong kapuluan, 21 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Umakyat na sa 252 ang naitalang kaso na tinamaan ng leptospirosis sa Metro Manila mula Enero hanggang Hunyo 22 ng taong kasalukuyan. Ayon nga sa Department of Health, mas mataas yan ng 29.9% kumpara doon sa 194 na kaso na kaparehong period ang tinutukoy. Sa Metro Manila Center for Health Development, nasa 30 ang naitalang nasawi dahil naman sa hindi agad naagapan matapos na magkasakit ng leptospirosis kung saan ay pinakamaraming kaso na nairehistro ay sa lungsod ng Maynila na umaabot po sa 63. Kaugnay nito ay muling nagpaalala ang mga eksperto mula sa iba't ibang health units sa Metro Manila at sa iba pang lugar ay patuloy na pangalagaan ang kalusugan upang hindi tamaan ang naturang klase ng sakit. Partikular ang pag-iwas sa paglusong sa mga baha at kung hindi maiwasan ay pinapayuhan ng publiko na magsuot ng mga bota o kaya naman ay agad na maghugas ng paa lalo na sa bahaging nalubog sa baha. Bukod dito ay agading kumonsulta sa mga doktor kung sakaling makakaranas ng mga sintomas kabilang na yung pagkakaroon ng lagnat upang matukoy kung tinamaan nga ito ng kahalintulad na sakit at mabigyan naman ng karampatang gamot. Samantala, pinapayuhan pa ng mga eksperto ang publiko na iwasan ang pag-inom ng gamot ng basta-basta lalo na kung hindi ikinukonsulta sa mga doktor upang hindi naman mapahamak. Ang mga klase kasi ng gamot na ginagamit sa mga malalakas na klase po ng sakit ay may binabagayan din at ang ilan ay may komplikasyon sa mga existing conditions ng mga pasyente, bagay na kinakailangan umanong ikonsulta upang mabigyan ng angkop na gamot ang isang pasyente. Samantala, kuha pa tayo ng report mula dyan sa Department of Social Welfare and Development. Muli pong tiniyak ng ahensya ang kahandaan ngayong La Nina phenomenon. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Joanna Martinez. Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development ang kahandaan nila sa pag-agapay sa mga Pilipinong maaaring maapektuhan ngayong nararamdaman na ang La Nina sa Pilipinas. Ayon nga sa State Weather Bureau, inaasahan na 2 hanggang 3 bagyo ang posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong buwan yan ng Hulyo. Bukod pa rito ang nararamdamang pabugso-bugso ng pag-ulan sa ilang bahagi ng ating bansa. Dahil dito, siniguro ni Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary for Disaster Response and Management Group Irene Dumlao na patuloy ang kanilang isinasagawang hakbang upang anumang oras na dumating daw ang bagyo ay handa silang tumugon sa mga apektado nating mga kababayan. Isa sa mga interventions natin ay yung mga food packs and non-food items dahil bilang vice chair ng NDRIMC cluster on the response sector, tayo ang nangunguna sa pamamahagi nga ng mga food and non-food items. When on the part of the DSWD rin,
bilang paghahanda sa La Nina phenomenon ay inilulunsad natin yung buong bansa handa project. Ito yung whole of nation approach naman natin for disaster preparedness response na ninalayo natin na ma-enhance po yung ating disaster resilience sa pamamagitan ng pag-mobilize ng sectors ng ating komunidad para magtulungan, magtrabaho together para makapag-prepare tayo at makapag-respond sa mga disasters. Dagdag din ni Dumlao, nilalayon din nila ngayon sa nasabing programa ang pag-establish pa ng 2 parallel supply chain mechanism efforts at prepositioning. Sa kabilang banda, bagamat tapos na raw ang El Nino sa ating bansa, ngunit ramdam pa rin ang epektong naiwan nito sa mga Pilipino. Umabot na raw sa mahigit 1 bilyon ang halaga ng kabuoang tulong na naipamahagi ng Department of Social Welfare and Development sa ilalim ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolks and Families na apektado ng El Nino phenomenon. Bukod pa raw rito ang 137,333 na mga benepisyaryo mula sa piling sektor na nabigyan ng tig 10,000 na ayuda para sa Kapos ang Kita program para pa rin yan sa ating mga kapwa Pilipino. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Maki-update tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation doon sa isang insidente na Indian National ay nasawi sa pamamaril dyan sa Iloilo City. May follow-up report ang Bombo Radio Iloilo. Patay ang Indian National sa nangyaring pamamaril sa Barangay Guzman ni Sena Mandurriao, Iloilo City. Ang biktima ay si Jatinder Singh, 27 anyos, pansamantalang naninirahan sa nasabing barangay. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, tagapagsalita ng Police Regional Office 6, sinabi nito nakakababa pa lang ng biktima sa kanyang motorsiklo nang binaril ito ng hindi pa nakikilalang suspect. Ayon kay Solis, nakarinig ang mga residente ng 2 putok ng barila nang nilapitan ng biktima. Nagtamo ito ng sugat sa kanyang kamay at 2 sugat sa likod na tumagos sa kanyang dibdiba. Anya, dinala pa ang biktima sa ospital ngunit tineklara ng doktora na dead on arrival. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa nasabing insidente. Patuloy ang pag-conduct ng investigation ng ating mga police dyan sa Mandurriao, Iloilo City, and they dig deeper, no? To know the circumstances, and they are exerting effort na ma-identify kung sino yung perpetrator sa insidente na yan. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetsanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, isa pong grade 4 na estudyante ang patay matapos na madaganan ng gumuhong semento mula sa hinuhukay na drainage canal sa Rojas, Isabela. Kaugnay po niyan, may karagdagan pang report na nakalap ang Bombo Radio Kawayan. Patay ang isang grade 4 pupil matapos madaganan ng gumuhong semento mula sa hinuhukay na drainage canal sa Barangay Bantug, Rojas, Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Police Captain Jason Colawit, ang Deputy Chief of Police ng Rojas Police Station, sinabi niya na ang nasawi ay si Jefferson Gumarin, 14 na taong gulang na residente ng Bantug, Rojas, Isabela. Anya, bagong insidente ay nangongolekta ng bakal o scraps ang biktima kasama ang nakababata nitong kapatid sa ibaba ng nahukay na drainage project para sa naibenta sa junk shop. Habang sinusubukang hilain ng biktima ang isang bakal para sa nalagariin ay gumuho ang malaking tipak ng semento mula sa itaas ng hukay at nahulog ito sa biktima. Nagtulungan naman anya ang mga bystander na iangat ang nakadagang semento kung saan nagawa pa nilang isugod sa pagamutan ang biktima, ngunit idineklara ng patay ng kanyang attending physician. Matapos ang insidente ay tinungo ng pulisya ang contractor ng drainage canal sa tanggapan ng DPWH kasama ang magulang ng bata. Agad naman anya na nagbigay ang contractor ng tulong pinansyal sa pamilya ng biktima at nagpakita ng kahandaan na tumulong. Nilinaw naman ng PNP na walang pananagutan ang contractor sa insidente, kaya naman nagpaalala sila sa mga magulang na hanggat maaari ay bantayan ang kanilang mga anak.
Ay dala-dalan po silang lagari at inila po niya yung bakal po na nakausli. Hindi niya po siguro alam na mayroon pa pong yung debris po natin na yung mga pinaklas po na simento at yun po ang nalaglag po sa kanyang katawan. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayana. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo! 12 minutos na lamang mga kabombo, mga ka-Star Nation bago sumapit ang alauna ng hapon. Dako muna tayo dyan sa bahagi ng Mindanao. Pamanang yaman umano para sa isang adopted child naging sanhi ng pamamaril patay sa isang ginang. Alamin naman natin yan sa ulat ng Bombo Radyo, Jensen. Unti-unti nang nabibigyang linaw ang nangyaring pamamaril patay sa isang ginang matapos na kaagad na nahuli ang suspeka. Matatanda ang kinilala ang biktima na si Anilin Tumbagahan Pilayo, 39 na taong gulang, may live-in partner na residente ng Zone 6 Block 11 Fatima, General Santos City. Ayon kay Police Major Ian Bago, Chief of Police ng Fatima Police Station, kinilala ang suspek na si Noel Malinong na kasalukuyang nasa pagamutan. Ayon sa opisyal, batay sa nakalap nilang impormasyon na dahil umano sa pamanangyaman ng inadapt na bata ng biktima ang dahilan kung bakit nagawa ng suspek ang krimen. Ngunit nilinaw naman ng opisyal na bukas pa rin sila sa anumang posibleng iba pang motibo sa insidente. Habang ang biktima ay nasa kanilang kapitbahay, biglang binaril na sanhi ng agaran nitong pagkasawi at ang dalawang suspek ay mabilis na umalis sa lugar sakay ng motorsiklo. We are not discounting any other possibilities na rason, no? But as for now, at least ginasundan no, ang motibo and mabigang liwanag no, and makakuha additional information kung posibleng mamahimong ebidensya to file a case. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Jensen para sa Bombo Network News. Ito si Bombo May Declaro para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, disiplina sa sarili, hindi pagiging tamad at pagtitiwala sa Diyos ang baon ng isang Boholana na nakapasok sa top notchers sa licensure examination for dentists. Kaugnay niyan, may nagkapanayam ang Bombo Radio Cebu. Nakapasok sa rank 10 sa June 2024, licensure examination for dentist ang isang Boholana na nagtapo sa Southwestern University, isang universidad sa Cebu. Nabatid na si Dr. Richaron Canteros, mulat ang nag-iisang graduate na nasa ikasiyam na pwesto na may 81.60% rating. Inanunsyo ng Professional Regulation Commission o PRC noong Lunes, Hulyo 1, 2024 na 673 sa 1,207 examinees ang nakapasa sa pagsusulit na ginanap sa Metro Manila, Baguio at Cebu. Sa panayam ng Bombo Radyo Cebu kay Dr. Mulat, ibinahagi nito ang kanyang sikreto sa kanyang tagumpay, ang pag-aaral at pagdidisiplina at may kaakibat na panalangin dahil naniniwala siyang kahit gaano kahirap mag-aral, kung hindi ka magtitiwala sa Diyos, lahat ng iyong pinag-aralan ay mahuhulog sa wala. Binigyang diin din nito na kung may gusto ka sa buhay, 3 bagay ang kailangan mong bitbitin: disiplina sa sarili, hindi pagiging tamad at pagtitiwala sa Panginoon. Nagpapasalamat din siya sa suporta ng kanyang mga magulang at katuwang sa buhay, pati na rin ang mga taong naging inspirasyon niya dahil isa ito sa mga dahilan ng kanyang tagumpay. Ipinagmamalaki rin ng Southwestern University si Dr. Mulat at ang iba pang 35 bagong lisensyadong dentista na magtagumpay na nakapasa sa June 2024 licensure exam para sa mga dentista. Actually, nanginginig ako kasi akala ko hindi talaga ako magtatap kasi napakahirap po talaga ng exam na yun. Nalaman ko na lang nung nag-post yung Southwestern University na sa akong top 9 placer sa board exam, dapat pagkatiwalaan niyo yung sarili niyo, mga sakripisyo niyo, bigyan niyo ng hustisya, lalo na sa karyerang ito na napakahirap, napakagastos, napaka-draining. So dapat mag-aim talaga tayo na mag-top kasi at least kung mag-aim tayo, mag-manifest, dentista din tayo kahit hindi tayo mag-top. Ating napakinggan si Dr. Richaron Canteros Mulat, top 9 sa 2024 licensure examination for dentist. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bumbu Cookie Kabatingan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Samantala, dyan pa rin sa Central Visayas, importante yung health hotline. Ngayong pumasok na po tayo sa mga panahon ng sunod-sunod, yung mga naitatalang kalamidad at pinalalakas pa ito dyan sa naturang rehiyon. Alamin natin kung paano nga ba itong mga health hotline na kanilang ipinapatupad. May balita ang Star FM Cebu. Lalo pang pinalakas ng Department of Health 7 ang kanilang 711 hotline para sa mas madali at mas mabilis na referral mga pasyenteng nangangailangan ng agarang pangangailangang pangkalusugan sa Central Visayas. Inihayag ni Department of Health 7 Regional Director Dr. Jaime Bernadas na ang hotline ito ay nagbibigay sa mga pasyente sa buong rehiyon na mapabilis ang koneksyon sa pagitan ng mga ito at ng mga hospital o healthcare unit. Sinabi pa ni Bernadas na isa sa kanilang natutunang aral sa panahon ng COVID-19 pandemic ay kung paano i-navigate ang mga pasyenteng nagmumula sa mga health center at kabahayan para dalhin sa mga pagamutan. Kaya naman humantong sa pagpapatakbo ng 711 hotline na pinamamahalaan 24/7 na isang operator at konektado sa mga municipal, provincial, district at level 2 at 3 ng mga ospital. Paliwanag pa niya na sa pamamagitan ng pagtawag sa 711 service hotline, ang operator ang siyang makikipag-ugnayan sa naaangkop na health facility kung saan idirekta ang pasyente at ischedule ito upang maiwasan ang mahabang paghihintay ng pila. Dagdag pa, tumatawag din umano sa hotline para mag-refer ng pasyente ang mga rural health units, mga pampublikong ospital at maging ang mga pribadong medical facilities. Bagamat sakop ng sentro ang rehiyon ng Central Visayas, ani Bernadas, tumatawag din sa hotline ang mga ospital mula sa Regions 6, 8, Caraga at Zamboanga Peninsula para sa referral ng kanilang mga pasyente sa ilang ospital dito. Partner sa operation center sa COVID, naka-establish sa call center. Yes, immediate attention, patient navigation. Kaya ang patient navigation would include non-emergencies. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, patuloy pa rin na umaani ng samut-saring reaksyon ang ipinatupad na 35 pesos na karagdagan para sa arawang sahod ng mga manggagawa sa National Capital Region. Alamin natin yan sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Dagupan. Napakalaking insulto. Ganyan na lamang isinalarawan ni Jerome Adonis, ang Secretary General ng Kilusang Mayo 1 ang 35 piso na dagdag sahod sa National Capital Region kung saan malayo ito sa kinakailangan ng bawat pamilya para mabuhay. Sa naging panayam sa kanya ng Bombo Radio Dagupan na dismayado ito at limos lamang itong maituturing dahil kung tutuusin ay hindi naman ito family living wage. Ito lamang ay patunay na ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board ay hindi panig sa mga manggagawa kundi sa mga kapitalista. Dapat anya na buwagin ng nasabing board at ituloy na lamang ang panukalang legislative wage increase. Kaugnay naman, ito ay patuloy siyang magsasagawa ng mga paraan upang maitulak ang legislative wage increase, lalo na at nalalapit na ang State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Kaya't inaasahan nila na bubuhos ang mga manggagawa na magpro-protesta para sa nakabubuhay na sahod at kukondinahin ang napakalaking insulto na ito. Well, unang-una po, nananawagan kami sa lahat ng mga manggagawang Pilipino. Alam namin na magkakaroon ng mga hearing sa mga RWB sa buong bansa. Meron na po kayong reference, 35 pesos ang ibinigay sa NCR. Hindi ito katanggap-tanggap. So mas malamang, mas maliliit pa ang ibibigay sa kada rehiyon. So mahalaga po na i-condemn natin itong palakasin natin ang panawagan na nabuwagin ng RWB at palakasin natin yung panawagan na kailangan na pong isabatas ang dagdag sahod sa buong bansa para ma-attain natin yung family living wage na 1,200. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver na kumusta guulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Pinatawa ng New York State Supreme Court ng disbarment si dating New York City Mayor Rudy Giuliani. May kaugnayan po ito sa papel niya sa election interference case ni dating US President Donald Trump noong 2020 election.
Ang nasabing disbarment na epektibo agad ay isang malaking sampal sa kampo ni Trump na nagpakalat ng kasinungalingan tungkol sa 2020 elections. Nakasaad sa kautusan na inabuso ni Giuliani ang kanyang posisyon bilang personal na abogado ng dating Pangulo ng Amerika na nagpakalat ng mga kasinungalingan noong 2020 elections. Una na siyang sinuspindi at naghain na ng bankruptcy dahil sa pagkakautang na aabot sa $150 million dahil sa defamation laban sa dalawang election workers at naharap din ito sa iba't iba pang mga kaso, ganun din ang kasong kriminal. Sa panig ni Giuliani na hindi na ito nasurpresa pa sa naturang utos ng korte. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang bahagi po ng ating palatuntunan at sa ating Orasyo Imperata, patuloy po namin kayong inanyayahan na sumubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Kahit po kayo ay bumabiyahe o lumipat ng inyong tirahan, maaari po pa rin ninyong ma-access ang mga himpilan ng Bombo Radio Philippines na ibig ninyo o nakasanayan po ninyong subaybayan sa pamamagitan niya ng ating Bombo mobile application. Gayon din sa ating YouTube channel, pwede po kayong sumubaybay. Ganon din sa ating Facebook Live programs. Diyan sa rehiyon ng Mindanao, yung dialekto mismo na ibig po ninyong masubaybayan ay po pwede po ninyong mapanood at mapakinggan. Diyan sa mga Cebuano speaking sa rehiyon ng Mindanao, para po sa inyo ang mga programa ng Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jensan. Habang sa mga Ilonggo speaking, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo ka-Star Nation, bago po tayo magtapos, inaanyayan po namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasyo Imperata in time of grave tension in the West Philippine Sea. Our Lord God Almighty, maker of heaven and earth, the sky and the seas, look kindly on us, your children of the Philippine Islands, our home, now beset with tensions over our West Philippine Sea. We pray to you for peace over the part of our islands and waters. We pray that questions over it may be resolved through justice and respect for people's rights. We pray that no harm be done to our marine creatures and habitat. We pray that our fellow Filipinos protecting our islands and seas be kept from natural and man-made disasters. Loving God, you are a wonderful creator, our generous provider of good things. Send your Holy Spirit of wisdom and understanding to our leaders that they resolve this crisis with courage and the spirit of dialogue. Help us to remain faithful to your word and obedient to your will always. This we ask through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Puntulauna na sa hapon. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sudto sa gyapon komponin mo Bombo Chama Blanco Hover. Mga talupang doon pagid sini nga mga balita ton sini nga pag-istorya Andri sa ton sini nga pagpangalagad. Standby kamo kay may latest update kita diri sa politika. Masako man karon dito sa bahin sang kwarto distrito, masako na ang paglibot diri Banwa sang anay pulis nga nagpabutyag man sa iya sining interes sa pagpapili karon iya sa kwarto distrito. Apisar nga ti way pa man sang ginnadigagi diri kung ano nga posisyon ang dalaganan, pero hindi naman lipod sa ibalo sa mga kabombo naton kung anong ginhalinan or makabig naton kung nga ang may interest sa pagpapili sa pagpaderbisyo man dira sa kwarto distrito ining anay police. Ang ginatumod naton ang multi-awarded police officer diri sa bahin sang Police Regional Office 6 si former Police Major Charlie Sustento nga kung sa din sandig diri sa aton nga panghusisa Banwa may ara sang dugang sini iyang mga
poster nga ilaman sini nga ginapakigbahin sa mga pumuluyo karon sa 4 distrito. Ang ginatumod naton ining poster nga uso na or sa 4 distrito uso na ang pinwila kag sustinto. Ang sugpon niya sini sustinto kag pinwila na ang uso sa 4 distrito. O puwerte no, nung butsilingon siniman, we have on the line former Police Major Charlie Sustento Jr. Sir Charlie, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay Soto, sir. Good afternoon. Yes, sir. Bombo Cham, mayong hapon, sir. Mayong hapon man sa tanan nga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo kag sa pumuluyo sa 4th District, sir. All right, Sir Charlie, daw mabatyagan na sa tagsa sini ka mga kabanwahanan kag kabaranggayan sa 4 distrito ang imo sini iyang presensya, hindi lang imo presensya kundi ang presensya man ni former Police Lieutenant Colonel Pinuela nga masami iya makita sa mga kabarangay nagapanulong agud magpanghimanwa. Sir Charlie, ano ba lang butsilingon sa 4 distrito uso na ang Pinuela kag sustinto kag pinwila na ang uso sa 4 distrito, Sir Charlie? Yes, sir. No, tuloy nakaabot na sa aton nga may mga tarpaulin nga nasa kabitira sa 4 distrito nga may pinaga nga sa 4 distrito uso ng pinwila kag sustinto kag pinwila na ang uso sa 4 distrito. Siguro, sir, isa na kapamaagi sa aton mga supporters nga magpakita sang suporta na lihok nila nga ikumbinsi kita nga maglagang sa kami ni Colonel Pinuela dira sa 4 distrito. Kag siguro napangita man ang pumulo sa 4 distrito sa alternative leader nga madali nila mapalapitan, madali nila maistorya, kag maghahatag sang immediate response or action sa ilang mga problema. Kaya nabalaan man naton nga ang pagdumalahan subong sang 4 distrito, nasandig lang ang ilang panghimanwa sa kwartano kag napakita lang sila kung mag-aabot ang eleksyon. After election, hindi na sila makita kag hindi man ganang istorya sa pumuluyo kag wala sa ang pumuluyo madakpan sang ilang mga kinahanglan kag mga problema. Aha. Luya ko lang i-clarify, Sir Charlie, kaya ang ining uso, ang pag-spell out sining uso is Oscar Sierra Oscar. Ang ginatumod bala ni nga uso si 4th District Board Member Duming Uso nga matunog ang pangalan niya magapapili man bisi gobernador, kaupod ang gobernador nga si Gov Toto Defensor Jr. Sir Charlie? So, I cannot confirm, sir, no? Kahit natabuan ng guro, but for the information sa pumulo sa 4th Distrito, si Board Member Uso, kag ang iyang bata nga si attorney nga ginabati-bati man magpadlangan board member pero sa 4th distrito. Kuan siya, sir, no? Hindi na makuan sa pumulo dan man ligar nga pamilya man na namon. Kaya ang nanay ko kag ang lolo ko came from Barotac, Nuevo. Ang pamilya niya is Bilonyo ang middle name ko, which is nga si board member also is Bilonyo man, no? So siguro nagkataon na kag gimbutang ina sa mga pumuluyo nga nakabalo sang panamon, no, sang roots kumbaga bloodline amon nga magparintihanay kami. Siguro one of the pamagi na nga magsuporta man sang in case man sang kandidato ni Sustento kag ni Pinuela, kag at the same time in line man sa pagparintihanay manamon kasi hindi maligal sa pumuloy dira sa Barotac, Nuevo nga ang lolo ko is came from Barotac, Nuevo nga pamilya niya is Bilonyo, which is si kay board member also is also a Bilonyo man. Okay, pero may there was a time ba lang nga nakaistoryanay kamo ni board member also regarding politika, Sir Charlie? Wala gi kami kita kasi nabalaan man naton nga si board member also is under sa linyada ni Congressman Charles Berono. Okay. All right. Now, magluwas sa masaming nga presensya nimo sa mga kabaranggayan, kabanwahanan sa 4th District, magluwas sa sining tarpaulin nga nagalagaw karon sa 4th District.
may ara ikaw iya sa mga mambal naton nagakaigo lamang nga ipabugalman kay no less than the PNP chief among nag-inaugurar sang imo sini nga mga inisyatibo during the time nga yara ka pa sa serbisyo, Sir Charlie? Yes sir, no. Just yesterday, nagkatugiri ang aton nga Chief NP, si Police General Francisco Marbel. Taga siya ang guest speaker in line sa inauguration sa road network sa Campo Delgado. For the information sang pagpalamati sang Bombo Radio nga ang road network, isa naka-break tong ginkuha natin, ginpangitaan natin medios kay for so long a time, as far as I know, it's more or less 30 years na or 3 decades na nga wala makayo ang karsada dito sa Campo Delgado kag kamo gani mismo saksi dito mo da kung ano ka lubak-lubak ang dalan dito. So pag na-time kita dito after my reinstatement way back year 2022 under the watch ni Brigadier General Plindongo, ginasay kita dito sa opisina niya at the same time kita ang maintenance PCO kag kumbaga kita ang in charge sa beautification sa Campo Delgado. Kag ang istorya na kami na pingitaan ng medios kung paano mapanami ang Campo Delgado. So, with that, I talked to Governor Toto Defensor. Ginpabot ko siya problema sa Campo Delgado. Kag naintindihan niya, kag immediately, nagbutang siya sang budget in the amount of 13 million na worth dira sa road network naton kag napatapos ila kag ang bilog nga kampo totally kuan gina siya complete nga concrete roads gila kag na hindi lang amo sina tungod man sa bulig sa pagsalig sa mga stakeholders sa aton nga during that time kitang head dira sa maintenance kag beautification sa kampo napabutangan naton well lighted na ang bilog nga kampo dira napabutangan naton sang solar lights with the post ang bilog nga Campo Delgado kag napaayos man naton ang RDS quarters with the help man sa mga stakeholders kag nga nagapati man sa aton nga maayo ang aton tinutuyo para ina sa kayuhan sang kapulisan naton kay ako mismo that time dapati gid nga ang trabaho sang pulis on ang community ara nga nagasalig mas dako gid kag ang trust and confidence ma-build between the relationship with the police kag sang komunidad muna ganin ang pangila make the police closer to the community kay kung makita sa komunidad nga ara ang police ara pagsalig hindi gid mahapos lang even sa pag-solve sa mga krimen immediately hatag information ang mga pumuloy naton. So nakapatindog man kita dira sa coffee lunch, biggest live coffee lunch in the world in the amount of 1.7 million. Why managas ka ang PNP bulig ina sa aton mga stakeholders man pagi sa akon inisyatibo kag the same time napayos man naton ang parking area sa likod bulig man ina sa mga nagasalig sa aton nga gindonate na mga proyekto dira. More or less, ang nahatag natin ng proyekto before kita naghalin sa Philippine National Police, more or less, ara sa 22 million, more or less 22 million worth of projects sa Campo Delgado. Yes, sir. All right. Isang nagapanerbisyo, ikaw bilang katapo sa Philippine National Police, may mga napatigayon ikaw nga budget sa buligman sa mga stakeholders. Posible ayhan kung matigayon abing hatagan kasang kay gayunan nga mangin representative sa kwarto distrito or kung ano man nga posisyon ng imo sini nga tinutuyo padalaganan dira sa kwarto distrito. Makahambal bala ikaw Sir Charlie nga ti may mga proyekto pa ikaw nga masarang man nga mapatigayon dira sa kwarto distrito, sir? As of now, sir, I cannot confirm, I cannot deny malagay kita congressman or board member in any position sa per district. But we are on the process of consultation sa pumuloyo kag sa mga leaders diri sa kwarto distrito kag even sa provincial level kag sa national
Ang aton nga obra subong, nakita niyo nagalibot-libot, inabulig sa bulig naton sa aton pinalangka nga gobernador nga mapabot sa kabarangay sa sityo ang iya mga programa kay si Governor Defensor kapati nga kung ang probinsya sang Iloilo nag-uswag, hindi sa gusto nga ang kabarangayan, ang mga kabanwahanan, ang mga kabasityo, mabilin man sa pag-umuwan. Dapat lulungan ina nga mag-progress, kag inline ina sa principle ni Governor Defensor nga ang principle niya nga good governance. No? Kaya siya nagapati nga kung maayo ang pagpangalagad sa isa ka leader sa ina nga banwa, marayo ina sa tentasyon sa korupsyon. No? Muna nga kung maayo ang isa ka leader, mapadasig ang development kag malayo sa tentasyon sa korupsyon, mapadasig ang development kag ang pag-usubag sa ka lugar. All right. With this information kag sa Tiyempo, former Major Charlie Sustento, sir, thank you so much. Mayong hapon sa imo. Yes sir, mayong hapon man sir sa paring nga ginhatag mo sa ako nga mapagod na sa pumuloy sa probinsya kag ilabi na sa pumuloy sa kwarto distrito ang mga programa kag mga handom ni Major Sustento sa kalabuton. So with that, thank you kag God. There you have it, si former Police Major Charlie Sustento. Tingin explicar yan rin una sa aton ining mga tarpaulin nga masami makitaan sa kwarto distrito nga nagasiling sa kwarto distrito uso na ang pinwila kag sustinto. Ang kasugpon niya sini sustinto kag pinwila ang uso na sa kwarto distrito. Ini kuno kaimuan sa mga nagasuporta sa kay former police colonel Pinuela kag former police major Charlie Sustento dira iya sa kwarto distrito. Tingin pamangkot naton siya kay ang pag-spell out sang uso hindi iya uso balang makabig naton nga ining letter U kunti OSO. OSO. That is why nga nakapaminsar kita, maopdanay si board member Duming Oso, si Pinwila kag si Sustento, nga si board Duming ara ni sa partido ni 4th District Congressman Virginil Biron. Kag ang iya sini nga bata, ang nagpabutyag man nga magapapili bilang board member sa kwarto distrito kag si board member Duming Oso, matunog ang pangalan nga interesado nga magpapili bilang vice gobernador. Tisunod rin sa kay former police major Charlie Sustento sinya niya. Bala mo kung i-trace back nimo ang roots nakon, referring to former police major Sustento, sinya parintihanay kami ni board member Uso. Sinya tibasi kon natabuan lang amo nang ginplastar dira sa mga supporters namon. Kati kung matigayon nga magpapili, amo ning mga pag-suportaran sini nila nga posible nga mga kandidato. Samtang gin pakigbahin man ni Police Major Charlie Sustento ining road network dira iya sa may Campo Delgado nga pinagi man sa iya sining inisyatibo sang inisyang gintulinan nga mapakayo na dira. At the same time nakapatindog man sang coffee lounge sa sulod sang Camp Martin Delgado. But silingon gati mayara sang dako nga improvement nga naamot si former police major Charlie Sustento sa harap sa serbisyo, hindi lang kay sa operations, pati sa pagpatahom sa Campo Delgado dira. Sa aton sila makabumbo, kag no less than the Chief PNP na si Police Brigadier General Marbil amo nag-inaugurar sini kagapon nga adlaw.
sa malipot nga pulong ginpamatud-an lang ni sustento ngay ni siya ang may agi na sa aton sini nga mga kabumbo. Di wayaman sina dirigin confirm, wayaman gin deny nga ini siya ang may interes sa pagpapili sa palabuton sini nga 2025 midterm elections kag ining masami niya nga pagbisita sa mga kabarangayan. Kabahin ini isang bulig niya sa kay Governor Arthur Defensor Jr. sa programa sa nga probinsya sa nga Iloilo. Pero ang datingan niya daw kasubong na nga nagapakilala na niya sa Pumuluyo sa kwarto distrito kag bisan pa paano nakahutik na diraguro amo man lang niyang plastada sa pabahin sa nga pamulitika mo. Timprano ka papakilala kung mayara ka sang plano nga magpapili or magsulod sa politika, pakilala ka nira, padulong ka sa mga lugar, nga parang ma-recognize, makilalaan ka sa mga pumuluyo, kag ti siyempre idiga mo dira sa ilang imo sini nga plano, pananglitan, hatagan ikaw sang kay gayunan, nga pilion bilang ila sini nga mangin leader. 17 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa pagbalik nato na Banwa. Dugang nga mga balita kag impormasyon driman sa bumuanay sa udto, ang Department of Public Works and Highways Regional Office 6 nagalaom nga hatagan sila sang resumption order agod mapadayon ang pagkaayos sang seawall sa Rizal Palapala. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdumora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 30 to July 6, 2024. Ang Hulyo 5, among first Friday of the month. Ini ang ikadose nga promesa ni Jesus nga ginhambal. Pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akong all-powerful love ay gahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaag ng tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Hulyo 5, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band nag-excited nga liwat nga magpanumbalik on stage para maghatag sa inyo sang 2 hours and 30 minutes of great musical show sa concert at the Plaza. All yours umpisa alas 6 ng gabi sa Hulyo 6, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo mga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 7 Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877.
Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday JC Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bugod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kung ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag. Nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga tsikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika.
September 29, 1855 sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Horizon 2 sa Gyapon, kapunin mo Bombo Chama Blanco Hovera. Ang Department of Public Works and Highways Regional Office 6 nagalaom nga hatagan sila sa resumption order agud mapaday ng pagkayo sa seawall sa Rizal Palapala. Kay may balasihan na diri ang DPWH Regional Office 6 kung ano ang kayuhan, kung ano ang mahatag siniyang safety measures abe, no? Sa mga pumuluyo nga naga-star sa kilid sang baybay. Check ta lang report ni Bombolin. Si Badi Bombolin sa report ta please come in. Ginalauman, Bombo Cham, sang Department of Public Works and Highways na hatagan sila sa Iloilo City Council sa resumption order sa pagkaayo sang seawall project sa shorelines nga sakop sang Barangay Rizal, Palapala, kag Barangay Tanza, Bonifacio. Ang ining seawall project may ara ini sang 400 million pesos nga pondo halin sa national government pinaagi sa General Appropriation Act for 2023. Din pakikangutan naton si Engineer Sunny Boy Oropel sa ang Regional Director sa Department of Public Works and Highways Region 6 kag iyagin pahayag nga ginatahod niya pagpauntat sa construction sa seawall apang nagapanindugan ang ahensya ng ining nasambit nga proyekto isa ka stand-alone structure kag hindi reclamation type. Suno kay Oropel,
Ginathag naman ininiya sa sangguniang panlungsod ang natuhoy diri kag kuntani hatagan sila sa resumption order agod nga ti maamat-amat ng proyekto kag matapos para sa benepisyo sa mga pumuluyo sang mga sakop nga barangay. Pahayag pa rin niya, hindi naman kinahanglan suno sa iya ang authority o clearance halin sa Philippine Reclamation Authority Bombotsam kaginathag mismo sa ila sa nasambit nga ahensya nga hindi ini isa ka reclamation project. Naiwaluan nga nasambit nga proyekto mayara inisang katuyuan nga protektahan ang inland area nagikan sa epekto sa hampak sang balod kag pagsulod sang tubig dagat nga ti nagresulta sa pagkaguba sang balay kag ti pagkadula sang kabuhi ilabi na nayara kita subong sa tig-ululan. Yari bala aton pamakian ang nanging pahayag ni Engineer Sonny Boy Oropel. Number one, ang pagpauntat sang aton nga seawall sa Palapala. Ato na siya ginarespeto ang pagpauntat. However, we are firm sa aton nga desisyon kag sa aton nga design that ang ginaobra naton is a stand-alone structure and not a reclamation type. So we don't have any plan to backfill sa likod kaya we don't have the budget for that purpose. So ang aton sa mga ginaobra dira is only a stand-alone structure and needs to be explained. Gin-explain na namon tanan kag pamatian man kita sa sanggunian, hopefully basi matagaan kita resumption order. Kay wala na hindi na siya kinlanlan sang authority or clearance coming from the Philippine Reclamation Authority. In fact, gin-explain sang PRA during our NIDA meeting sa Infrastructure Development Committee nga hindi siya reclamation nga project. So yung mga gin-request naman mo sa sanggunian na mapadason lang? Tapos na kami request, naka-hearing naman kami sa ila committee level. So everything is very positive. Nga matagaan kami siguro sa resumption order. Kaya hindi, as I've said, hindi kita seawall. Ang atong obra, hindi reclamation, kundi seawall. Nabatian Bombotsam ang nanging pahayag ni Engineer Sonny Boy Oropel, ang Regional Director sa DPWH Region 6. So ang ilag gidari kuntani nga ginapangayo Bombotsam nga allow no ang contractor nga mag-resume sang civil works sabi no hindi magnubo sa napulo kadlaw kay ti ang ginakabalakan man diri Bombotsam sang Regional Director sa DPWH nga mga materials bala nga gimpang-deliver na sa site possible nga tibasi bala magkaraguba kung hindi magamit or madamage or di gani ang structure nga ti ara na bala Bombotsam nagkaayuda na plastar na kagwasik kung hindi mapadayon basi nga amo pa na iya ang makaguba Bombotsam kag hindi na magamit or mauyang ng bala ang pipila ka porsyento na nga nakaayo nga seawall kuntani kay ti August 2023 pa ini ginumpisahan so mga most probably mga hindi magnubo sa 40% ang accomplished naman no sang saning seawall project sa may Barangay Rizal Palapala Bombotsam. Kag isa pa gid sa mga concerns Bombo Lindsay, may istorya kita ba lang into pagpangontrata man kag sa mga proyekto man, nakashare sila sa information sa aton. Silingya, isa sa mga mamroblema sila dira, ang kontraktor gin mismo. Maluwa sa mga materials nga posible ma-damage, maapektuhan ang project abi. Isa sa mga ginaproblemahan sini nila kung may mga equipment sila Bombo Lindsay, no? Equipment sini nila for example ginaarkilahan sini nila or ila sini nga gingamit so may mga nagakaigo man sila gali ang budget para nga magtrabaho inang equipment kag sweldo sa tawo ti naplastar na inatanan. Whether you like it or not, maduso ginaya. For example, abi, may ginrentahan ikaw nga isag ka equipment. Nagamit mo yung equipment kag saway kay tungod nga may kontrata kang rentahan mo sa mo sini nga kalawigon sang number of days ti bayad ka na iya sa ginarkilahan mo. Maka-save ka sila dira siguro kung ikaw mismo ang tag-iya sa equipment abi. Ugaling mapirdi ka naman sa
tawo sa pagpanwildo mo kay kung wala trabaho tuod nga wala man sweldo pero tikon madelay ang project, may mga salabton man sa gobyerno ang kontraktor, Bombo Lindsay. Insakto gid na Bombo Cham. So tibangod sa sining pagpauntat, syempre madelay gid lang ni ang ining pagkaayo sa seawall ket itungod man kasunod man ni gani Bombo Cham sa kay ang pahayag ng City Council kulang kunong permits sa Department of Public Works and Highways kag way gani kuno nakakonduct sang consultation sa public sunod diri sa bahin sang City Legal Office, way kuno sang public consultation with any of the concerned barangays antes nga gin-construct ang among nga proyekto o galing kay tikon bisan storyahon mo pa yung mga pumuluyo sa sakop ng mga barangay Bombo Cham nagasaling kag kadismaya Bombo Cham kay dapat kung tani bala nasugudan na or ginasigi ang pagkaayo para nga ilaman ni actually makabenepisyo ni silang aton nga mga pumuluyo dira may ara gani isa ka residente sa Rizal Palapala nga tinagasaling Bombo Cham nga makapilayan na yakabes nga min pa kayo ang iyaya nga iya balang balay Bombo Cham bangod nga tiga gasulod ang ining tubig dagat tugaman sa sining grabe man nga paghampak sang balod Bombo Cham. Amo na gani makapila ka bes or makapila na ka beses kay ginpahayag ni direktor sa Niboy Oropel nga no need for permit sa Reclamation Authority kay why man sila sa may gin-reclaim dira kag standalone project ini. So ano pa ya ang ginangot-ngot sang GUAB, sang City Council kag sang City Legal Office ngano kasubong nga ginadribble-dribble nila. Pero si Mayor Jerry Trias last time di ba naghambal siya nga pwede na nga ipadayunon ang trabaho sang seawall nga ni pero may mga pipila lang to sa mga konsiderar man na Bombolens? Oo, actually mga 4 days ago Bombo Cham nagpagawa sa statement man si City Mayor Jerry Trias na nagapasugot na sa Bombo Cham tapuso ang trabaho sa Department of Public Works and Highways sa sining seawall sa Rizal Palapala subject sa mga clearances man nga ginapangayo man isang city government isa diri gani amuning sa Philippine Reclamation Authority tiliwat na mga ginathagan ni Engineer Oropel nga hindi na kinahanglan ang Reclamation Authority kay mangin ang Philippine Reclamation Authority nagasaling nga hindi man iniya reclamation project Bombo Cham. Kag di bala sa balbago lang ni Director Oropel sa ila sila meeting sa NEDA to ginklaro na ni sang Reclamation Authority nga wala na sang permit nga kinahanglan pa maghalin sa ilati. Ano why katambong si Mayor? Why katambong ang mga taga City Council? Why sila kabalo? Why sila kapro-pamangkot? Approve without thinking lang sila. Taga City Legal Office, anong ila sistema sila, Dre? Oo, ano pa nga permit ang wala kay si Mayor ngayon nagambal nga pwede na mapadayon. Ang may kaugalingon yung desisyon ang may kaugalingon siniyang kalibutan ang City Council. Si Councilor Janiyang kay siya ang chairman sa Committee on Infrastructure kag ang City Legal Office. Amo gani Bombo Cham amo naging tuad ni Engineer Sonny Boy Oropel nga mismo na gani ang Philippine Reclamation Authority na ang nagasaling pero ang ginapangayo pag diriabi sang City Council kag sa City Government ni Mayor Trias magluwas sa Philippine Reclamation Authority nga clearance ang sa bahin pagigkuno sang Department of Environment and Natural Resources ang sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang sa BFAR nga ini actually nakapakidangot ni ang Department of Public Works and Highways sa bahin sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang sa Department of Environment and Natural Resources amo pa na ang ginahulat-hulat mano sang bahin sang Department of Public Works and Highways makahatag sila sang clearance man sa DPWH Bombo Cham pero tikon samtang wa ay pa ni basi maglawig pagid bala nga nagahulat ang DPWH kag hindi pagid sa gyapon ma-construct kung hindi makompleto ang ining mga permit. So dako gina posibilidad nga madelay lang gid man ang ining pagkaayo sang seawall project Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Salamat gid na Bombo Lindsay Bade sa imo sini nga follow-up report. Now, sa aton sini karon iya nga mga kabombo, no? Sa bahin sang San Carlos City, Negros Occidental, daw kasubo nga mapanggid nato ng sitwasyon diri sa may Rizal, Palapala 1. Tinahuman na to banwang ila sini iya nga seawall. Rason nga ti ginatos ka mga pamilya ang makabig karon naton iya nga safe batok sa possible water devastation. Oh? Posible nga ti magkalarumpag, kalaguba, worst, magkalamatay ang mga pumuluyo kung pananglitan nga mayara karon sang ginatawag siniiya nga storm surge, typhoon, kag iban pa nga mga natural disaster. Hilabi pa nga daan nga subong nga tsimpo, tingulan kita. May mga information kita nga may isa or duha ka bagyo nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility. Ti madamo sang konsiderasyon nga sarang iya nga makabinipisyo gid kung mayara sang seawall, just like dito iya sa may Barangay 6, San Carlos City. Sa aton sini makabumbo. Hindi sila mabahaan, why na sila kulba kung may bagyo, kung may storm surge or may high tide. Kay may proteksyon na sila. Hindi man maglayo ang sitwasyon dito sa Barangay 6 sa may Rizal, Palapala. Pero amo na bala sa aton sini makabumbo. Tinuig na nga nagasufrer dira kung mag-high tide, baha dira sa may Rizal, Palapala. Kung magbunog ang ulan, sini nagasulod dira ang tubig. Pero isa sa mga ginakabalakan, kung mayara sang bagyo, kag dalagko ang balod, mayara sang daklod. Hilabi pa previously, nagkala-litik, dalagko ang mga litik dira. Kag nakatuan magani ni Mayor, kag ni Congresswoman, jam dira. Sang updanay pa sila. Sa aton sini makabumbo. Ang seawall, ang purpose niya sini banwa, amo ni siya magaserbe nga wave deflector. Magaproteher ini sa slope batok sa erosion o kunang pag-ab-ab sa aton sini nga mga kabumbo. Pag-minimize sang impact sang water current or sang balod nga sarang iyang makadamage sang kabuhi, propidad kag palangabuyan sa mga tao nga yara sa area. Sa aton sini mga kabumbo. O galing amo paning ginahibalo ta sa karon kung dito iya sa may San Carlos sa City, Negros Occidental, ambot kon ang ila sini nga mayor kag ang ila sini nga kongresista tumbot kon mayo ang relasyon o kon nagakontranay man. Pero in fairness, last time to nagambal na si mayor nga panugutan niya na dadaang resumption sang construction sang seawall. Ano pag idiyang ginahulat sang City Legal kag sang City Council nga mga sahi isang permits para kuno makumplito kag matigayo na ang proyekto. Amo na nga niyang balaton kung gusto, damo pamagi. Kung hindi gusto, damo balibad. Pero hindi man lang sinadriya ginatukso naton City Council kag City Legal Office or si Mayor or si Congresswoman. Manginserbi na kuntani ini nga leksyon man sa bahin sang Department of Public Works and Highways.
nga ti hindi nila gid iya pag i-take for granted ang maayo nga pagtamdanay sang mga matag-as nga opisyal. Kay ti basi pila kadlaw maglainay sila buot sus Maria kagusip inang hambal bala nga ti bala mo nga ti isama lang na sila ka partido go tala ni project. Ano daw may mga kinanglan pa nga may mga requirements pa dira nga ginapa-comply sa ato. Hindi man na masapakan, hindi man na masiplatan kay hindi man na sila magkontranay guro. Oh. Hindi kita makasiguro sa aton sino makabumbo. O galing nga mo lang ng masakit yang kamaturan. Bangod sa konflikto sang duha ka mga matagas nga opisyal diri sa syudad sa Iloilo, risgo tayang ginatos nga kabuhi sa mga pumuluyo. Pero bulubalikdan yung mga duha ay butanti nyo na mo. Hindi ba? Butanti nyo na. Pero ano kagano pagin man iyang matabo sa aton sini nga mga taga-Palamati? Kung tani pasulabihon naton ang kabuhi, ang propidad, ang palangabuyan sa mga pumuluyo dira sa may Rizal Palapala area. Nga amo karon ang yara sa peligro. Oh. Bangod sa sining konflikto sa politika. Oh. Sa liwat, leksyon na ni sa Department of Public Works and Highways nga nagakadapat yun iya nga sundo ninyo mga proseso dira. Kung nagakinahanglan kay gina-question sang City Council nga may dapat may public consultation, next time dapat public consultation kamo. Kung anong nagakadapat sini iya nga mga requisitos dira sa isa iya ka partikular nga proyekto nga dapat mag-agis proseso, ipaagi nyo gins proseso. At the end of the day, ang pumuluyo kung tani iya nga amo ang dapat protehiran sa ngaton sining mga opisyalis ang gobyerno, pinagi sa mga proyekto, nga kung isipon tagid iya banwa, ining pundo, kwarta man isang taxpayer. Hindi niya iya ni mayor, hindi niya iya ni kongresuman, hindi niya ni konsihal, ni vice mayor, ni kung sino man dira nga hirudes na. Taxpayers money ni. Kag kung magbunda kang ulan, mag-abot ang bagyo, kag nagatiwangwang yapon dira, kag hindi niya tigayon niya mahingagaw, kag mahuman ang seawall, kabaliskad ang matabo sini sa bahin sang Negros Occidental dito sa may San Carlos City. Sa karon niya ang San Carlos City ang Barangay 6. Makahambal na to nga ginatos kakabuhi. Ang mahimo masalbar. Ang mahimo mapahilayo sa anuman nga traidya, palangabuyan amon hindi madula, amon propidad hindi mawasak, kay may seawall na kami dire banwa. Kabaliskan iniya sa posible kag pahilayo lang ang matabo dira sa may Rizal Palapala area. Nga mahimo iya magkalawasak ang ila sini nga balay propidad, pati ila sini kabuhi posible nga madula, kag palangabuyan posible mapiktuan. Kung padayon sini nga magatiwangwang kag hindi ni matandog, kag hindi mahulag, kag hindi na mapadayon, ining nasambit karon iya nga proyekto. So maluoy man kita sa mga pumuluyo dira sa may Rizal Palapala. Maluoy man kita sa posible mangin mapait sini nila nga kapalaran. Kay liwaton ko na hambal ko last time, magbaha daya sa Rizal Palapala, magdako ang balod sa Rizal Palapala, maigo mga kabalayan dira, waay niya sang ipikto personal sa kay Kongresuman Jambaronda. Waay niya sang ipikto sa kay Mayor Jerry Triñas. Why man isang ipikto sa kay Councilor Janiyang? Why man isang ipikto sa battery of lawyers
sa City Legal Office kag sa ila sini iya nga head dira. Kay why sila nag-star dira sa May Rizal, Palapala area. Oh? Tahom kampyon ng ila sini nga puluyan. Why tuya gabaha? Oh? Kag kung mag-ulan tuya why tuya sang nagatulo sa ila sini nga mga atop. Why to sila yung ginakibang nga bisan mag-inano pa dire kadako ang balod, may posibilidad nga magkalarosdak dirang ila sini nga puluyan, magkalawasag, magkalawagtang ang ila sini nga gamit, kag madulaan sila sang kabuhi or mapatyan sila sang relative. Waay niya sang epekto sa ila. Kay why sila nag-star? Oh? Ang mas nagakinahanglan sining proyekto mo ng mga pumuluyo dira nga maprotehiran sila. Oh? So please set aside politics. Oh? Kagataga na dira sang go signal nga mapadayon ang konstruksyon para nga ginatos ka mga kabuhi. Oh? Ang ma-prevent naton nga mahalitan pananglitan nga mayara sang mabaskog sini nga bagyo, or kung hindi man mabaskog nga bagyo, may mga storm surges nga magluntad banwa. Ikabay pa, last time to nagambal naman si Mayor nga may go signal na dira, pero subong iya ang ginapangayo pagid sang DPWH is resumption order. Tiyan mo na nga na pamangkot ano pang dribble sa City Council kag sa City Legal Office. Sa aton sini mga kabombo, 53 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check ko naman this time, follow-up report ni Bombo Jomar Villa. Latest investigation sa Mandurriao PNP, may kantanan sa sining India National, ginluthang patay kagabi sa may distrito sa Mandurriao. Ginalantaw si Nedrico Banwa nga posible naangot sa negosyo ang kabangdanan or motibo sa pagluthang patay sa sining biktima. Check ta si Bombo Jomar Villa sa iya sining follow-up report. Joms, sa report, please go ahead. Babotcham, duwa karon ka anggulo ang ginasundan sa Mandurriao sa police station at tuhoy karon sa kamatayon sining Indian National nga si Jatender Singh, 27 anyos, kag inisya nag-board sa mga area sa Guzman Esena, distrito sa Mandurriao sa Litik kagabi. Nakibot na itong mga pumuluyo, no? At the same time, si Puro Barangay Paredes nga kaya na ining sambit karon nga individual kag may pila siya sining lawas tugas sa pagkaluthang kag unfortunately ginbawian gid ini siya sang kabuhi, no? So santo diri sa pagpangusisa sang kapulisan nakangkon ini siya sa duha ka pilas saya sining lawas, no? Ang entrance ang bala duha kuno sa likod initially nga naglapos sa may iya sining right nga portion sa iya sining dughan, tapos ang isa diri sa left. So gina-verify pa kun ang pila sa kamot kun bala tuga sa defense wound, no? Kudo nagpanagang paabi siya Babotcham, no? Mo nang isa diri sa gidalantaw sang Mandurriao PNP, pero do medyo malabo na kay ang entrance abi sa likod, no? Sa likod ang entrance nga bala, it means posible kasi nagapatalikod ining biktima o kung ginsundan tapos pag abot nga na nagpundo siya sa tubang siya sining boarding house, dito na ginpusangan sang suspect o kung mga suspect diri Babotcham, no? So sa question diri kung ano gid ang motibo, so ang ginalantaw negosyo kag ang posibilidades nga may kantanan man sa daan sining record, no? So ang sa negosyo abi kay usually sa mga utod naton nga mga Indian National ini sila ang nagapautang diri Babotcham kati aboning senaryo nga posible nga basi bla may ginsukot siya nga duway nagpasugot kag dito abi nga dumot kagin
patay abi no ining nasambit yang biktima. Ang ikadua amo ni ang padaan sining nga record kay sang bulan sang March ini ang dugin reklamo man sang do pamilya niya man kay do hinubog istorya bobotsam kag do nagpandam sa tobla do threat siya to sa iyaman si Digam Dutiyo yato pero sudo kay Captain Campbell ang hepe sang Mandurriao PNP na settle ato ya bobotsam kag na ano nila to no na tapos na nila to duay na to matigayon nga mapasakaad sa kaso ining nasambit yang individual magluwas sina may mga gamay siguro nga adala siya min sakis sa may Mandurriao Police Station bangod man sa ginareklamo nga do nagamaoy ining nasambit karon nga injersonal on makainom sang makulubog ilimnon kag kun masubrahan bobotsam ining nasambit karon nga individual pero sa subong ang ginatutukan gid posible basi kun may related bla saya siding trabaho nga tinagapautang asang kwarta diri bobotsam sa bunay gid tinghuan sa police makukuha sa information especially sa iya siding assistant abi no nga do giwa sabi nga adala niya ko din sila nagakadto nga area diri sa syudad kay ang sakop ya pagid sa baybahin man gali sa probinsya sang Iloilo so medyo malapad-lapad ang iya siding coverage bobotsam sa iya siding mga operation diri sa syudad kagamuman sa may probinsya sang Iloilo. So far subong sudo kay Captain Campbell medyo ligom dulom pa ang kapulisan bangod nga way man sang witness abi no nga naka-surface sa Mandurriao Police Station on ano gitong nasaksihan kag nakita kun may nakitaan nga suspect o kun mga suspect sa pagtanglutang sining biktima only ginauyatan ining closed circuit television kung sa diin nakita nga nagasundan may ang motorsiklo kag salakyan diri bobotsam pero hindi pagid ma-confirm sa Mandurriao Police Station kung amo gid man ining salakyan ang gingamit sa mga suspect bilang getaway vehicle bangod nga damo man sa mga tendency basi ko nagsabay labi no sa isa ka area adra sa sulod sang sa division. Ari plus si Police Captain Val Campbell, hepe sa Mandurriao PNP. Naga-surrounds initially ang amon nga investigasyon sa number one, knowing ang biktima is an Indian national kag nagapautang sa syudad kag probinsya sang Iloilo. So isa na gina-reconsider naton is ang parte sa negosyo. Yes. And isa sa mga ginatanaw pagid naton is considering he has the history record sang pag-aresto diri sa station and even me naka-experience kung paano ni magmaoy ang ining Indian National. So tanan ginatanaw naton kag basi pa lang man may other nga mga circumstansya nga naga-surround sa sini ko nga naging patay gid ining biktima naton. So tanan na gina-consider naton kag kung makaabot na kita nga mag-eliminate sang pag ano naton hapos na sa aton mag-identify kung ano gid bala ang motive sang pagpatay sa sining Indian National. For now sir hindi pa kami makadivulge kay kagabi ang tanan nga belongings niya sa sulod sang sa iya nga ginarintahan even sa motor even gani ang motor nga ginsakyan niya it was properly turned over sa iya nga tiyo kay wala man kita nagapati nga ang pagtiro sa iya is sort of may other pang mga crimes kay wala man gani nakuha ang belongings niya. So isa ina sa mga i-dig up naton kay nagpasalig man di ang tiyo niya na mag-cooperate siya sa investigation process naton. Okay. So prior sinaabi may mga
insidente abi nga do kasubong nga do ginahingabot siya, sir? Sa amon sa record namon, wala. Suliton ko ang pagmaoy lang gidya ang record namon di sa iya. Even ako naka-experience kung makainom siya. Amo lang gina. But we will exhaust other possible na mga proseso para nga ma-check ini. Kasi may madugang pagid niya mga information sa amon nga pag-imbestiga. Sa nung last nga record, sir, kaganong nga kaso to, sir? Last March, may kaso ini sa pag-maoy, pag-threat. Pero ato is makonsider naton nga part gihapon sang Joms? Si Police Captain Val Alan Campbell, Hepe sa Mandaluyong PNP, Pumutsak. All right. So iban sining mga development sa sining kabatayon sa sining India National pantayan si Banyo Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. After Radio, Bombo. Salamat kay Bombo Jomar Villa. Kung negosyo ang aton siningalan tawon nga anggulo, kung mag-amo sinito bago pa lang ko kasalapo sa India National nga naakig sa iya ang ginutang, ang nagutang sa iya kay ginsukot ya, pinatay siya dayon, ginsundan siya pagadto sa ilabalay. Do bago lang kita kasalapo mag-amo sini kay ang nanda naton niya kung may utang ka sa India National, kung may utang ka sa Mumbai, mamatian mo palang ila sining motor, sos Maria kag Gusep, gakoy yampad ka na yung panago. Para nga hindi ka pagsukton. Oh. Gakapatay lang yung India National kung ginahold up abis ang mga hold upper. Kuhaon nila sining kwarta, motor, patsyon sila. Amos na, may mga insidente na previously. Isa man sa mga ginalantaw naton iya, posible mayara sang kompetensya sa pautangay. Kay amo nang nagakalanabo masami mo kung may mapatay ng India National. Pero sandi ka ni isa pagpathag sang pila ka mga India National na istorya naton, nagkakadto ina diri mga India National sa syudad sa Iloilo nagapautang pero hindi man ina ila kwarta. Kay didto halin sila pigado man sila mo. But silingon nga mayara na sila sang financer diri. So may posibilidad nga ang litro ko ang pagkadayos abi kung nga nagtugas ang kamatayon niya, it's either nga why siya makarimit sa iya sini nga boss or may mga previous pagin sa iya nga kaso kontra sinakyan lang ang iya sini nga batasan nga mauyon. Oh? Kahit ang in-threat niya ni last time, tiyo niya, hindi pa magliwan sa iya, na-settle man to nila. Oh. Sa aton sini makabumbo. So kung sa negosyo nga ginpautang niya, ginsukot niya, way nagbayad, titani dito palang lugar sa mismo sa lugar sa ginsukot niya, dinosak na to siya. No, nilampusan sa Kapala, Pico, Baratiha, Bara, ano pag ina? Bumbo Christy, sundo no pag ina, pagkanto sila balay kag tiruhon. Oh. Dapat isa man ina sa lantawon sa ngaton sining kapulisan dira sa Mandurriao base nakig ang pinanser yaw kung why siya maka-remit or whatsoever no sa aton sining mga kabumbo. Antes ako magtakop tagaan ko lang sa kagayunan bla. May nagpalabot rin sa minsahit sa aton nga dito kuno sa may barangay Saldivar sa Buenavista, Guimaras. Okay man kunong shoreline protection nga project ni Senator Bongo worth 95 million pesos nakabenepisyo kuno mga pumuluyo to way back 2021 no kag sa pagkabaluya siya do ay magani isang PRA clearance to approve man kag natapos man dayon sa aton sila makabumbo ti mas mayo sa mga taga barangay Saldivar, Buenavista, Guimaras way back 2021 pa na proyekto niti 2021 kay Mayor Eugene Reyes Manada Chimpoy sa aton sila makabumbo iuman man kuno why man PRA clearance
Sus Maria, kagusip po. Anyway, 6 minutos na nakaligad sa takna sining alas 2. Standby na kamo sa kapon lamang program kupod sa kay Tita Richin. Padayon lang kamo sa pag-upod, sa pagpalayag, sa Bombo Radyo Iloilo, sa pag-upod man sa aton sining Facebook Live, sa aton sining mga social media platforms, Facebook Live, YouTube channel, Bombo Mobile App, kag syempre 837 kHz sa inyo sining mga radio dial. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Are the reason why this network is on. Digital Bombo Radio, the heartbeat of the Filipino. Yari si Bombo Gemma Torimoro, international correspondent sa Estados Unidos ng Amerika. Ma'am Gemma, taga diin kag diri sa Iloilo? Igbaras, Tigbawan, kag first district. Every year ko puli, kapamati ko permi sa Bombo. Hasta maturog. Gugta magaga sa Bugtaw, Bombo Quiapon. Kaya mo nag-remind ka natin na lin kauna, bata ka pa. Bangon bisan din man nga bahin sang kalibutan, Bombo ang ginapitik sang ibutughan. Basta Radio, Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 30 to July 6, 2024. Ang Hulyo 5, among first Friday of the month, ini ang ikadose nga promesa ni Jesus nga ginhambal. Pinagi kay Sister Margaret Mary Alacock para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akong all-powerful love ay gahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaag ng tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Hulyo 5, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band nag-excited nga liwat nga magpanumbalik on stage para maghatag sa inyo sang 2 hours and 30 minutes of great musical show sa concert at the Plaza. All yours umpisa alas 6 ng gabi sa Hulyo 6, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo mga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 7 Domingo, ginaag ng tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo
Maghugas sa mga kamot bago maguyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserve man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon. Maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Arin ako This is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. Beautiful Wednesday kita. July 3, 2024. Kumusta naman ang mga buhay-buhay natin dyan? Anong mga ganap? Anong mga exciting na mga nangyayari? Pwede ma-share? Kasi pwede gid, no? I-email na ang inyong mga istorya diri sa bombo_Iloilo at bomboradio.info. Mag-enjoy kita sa inyong mga kasaysayan. Galuyag nga i-share diri. Pwede gihapon ha, nga masulat ang inyong mga stories and then ipadala nyo lang. Sa Kahapon Lamang program, DOFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Today, we're going to enjoy and we're going to continue enjoying different stories na gikan diri sa aton nga mga letter senders. So thank you gid that you are there para nga magpamati and at the same time hopefully mangin isa man sa aton diri nga letter senders. So I welcome you all with a song from Francis Lazatin, Kung Gusto Mo Ako. This is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. Mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas. Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte. Magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada. Patsintonadong nang haharana. Mga linya mong pangserye wala naman sa sine. Huwag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, huwag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo na ang iyong mapapawasan, ang iyong pagmamayabang.
mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras sagang di kumukupas at ngiti nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, huwag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mamadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maluga, naman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perfecto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Di mo alam na darama ko ika'y naglalangas ng loob mo. Nakikita ko mga tuluyan na akong mahulog sa iyo. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maluga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan sumuko, may pag-asa ka naman kung tunay nga naman na gusto mo ako. Grabe nga mga requirements, no? Kung gusto mo ako, by Francis Lazatin. Good afternoon sa liwat sa inyo, dira. Kompleto na kamuda? To all of you joining us here, salamat gid. If you are still working, well, enjoy listening while working. Pwede gid bala ang multitasking. Kung ara lang sa balay, nagapahunay-hunay, enjoy ang inyong rest. That's very empowering. Ang pag-rest, ang pag-sleep, baw, mayo gida. Sige, umpisa ni kita sa pagbasa sa mga kasaysayan natin for today. Doon na-inspire gid siguro, no? And tuloy-tuloy ang pag-share diri sa ato ni Rico sa 2nd District. Here's another story coming from him, and it says, Dear Tita Regine. Tita, good afternoon sa imo kung sa mga KLP listeners. Ang ini naman nga istorya nga i-share ko subong is ang mga na-experience ko sa nagsaylo ako ilistaran sa pag 3rd year high school ko. Sa 2nd year high school pa lang ako, Tita Reg, didto ako permi nagakaon sang ako nga balon nga kanon sa balay sang subang namon nga pakaisa nga tawgon lang naton kay Jane. Kag may bana ni siya nga si John, pero kisa lang ka pauli kay may work sa pihak banwa. Kag wala sila bata. Didto man sa tunga time, nagadayon or nagaboard ang tigulang nga cousin ni tatay nga tawgon lang naton kay Iyay. Tungod kay dito ako permi every lunchtime. Nagsiling ini sila nga duwa sa akon, si Iyay kag si Jane, hambal nila. Diri ka na lang pala sa amon istar. Kaya kung dito ka sa uma, kisa wala ka mo dito pagkaon. Paeskwelahon ka namon. Di siguro tita, nauyuna nila ako, kay gabulig ako maghugas sa mga pinggan.
Kay balan mo tita, may karinderya ni sila dira sa Ilabalay. So, sang pag-vacation time, nagsaylo na ako dito tita. Kay kun sa balay ako lang permi ang gahimos ang pagkaon namo ni third. Kag amuman sa mga ulubrahon sa balay. Kag may aman pa kun kaisa nga sunlog kag sumbag. Muna sila no, may sibling rivalry. Okay, ginamo sila nga tatlo permi. So sang dito na ako tita, dito man nag-board ang isa pagid namon ka cousin nga si Karen, nga may anak nga si Sandro, nga elementary grader, pero ang balay ni nila tita ara lang sa takas. Ano abi kay ginatabog man sila sang ginikanan niya nga daw kulang man sa buot. So, 5 na kami sa sulod balay tita Regine. Bastante man matuod ang pagkaon dito tita, pero madamo man sang ulubrahon. 4 sila nga may ginasugo sa akon. Si Iyay, Jane, John, kag Karen. Nung nagduga ang pagani ang pagkaniwang ko tita. Gusto ko man tani kung kay isa nga magpahuway. Pero kung magpahuway na ako, mahambal na sila. Ay, wala ka sang ginaubrari ko. Abi ubrahanay ni, ubraha mo dya, amo to. So mo na tita, no? Do na insecure ako magpahuway. Para insecure gid siya. As time goes by, na-notice ni Iyay nga si Karen kag si Sandro kung diin-diin lang nila ginasabit ang ilang mga panapton. Kagin silingan ni Iyay si Sandro parte sa sininga butang sa matunog nga tingog. Binula na diri si Rico pero wala ko pa ni siya nakita nga diin-diin niya lang ginasabit ang iya mga bayo. Hindi angay sa inyo. Basta tunog gidya tita. Damo gidya makabati. Si sa ulihi, nag-aaway, gid man si Iyay, kag si Karen. Nag-move out sila nga duwa sang iya anak, kag nagpatindog sang bago nga kamalig sa takas. Ingod lang naman sang kwarto ni Iyay. So, 3 na lang kami sa balay. So, nag-umpisa na ang klase tita. Kada magalin ako sa balay, padulong sa school, do ginagabutan ako sang tunok. Kay man tita, do hindi ko ma-express ang akong nga self kung upod ko sila nga duha. And I feel like a bird in a cage. To kamugat sila updon. Siling gani sang iban tita, mabalaan mo ang batasan sang isa ka tawo, maayo man na or malain kung upod ka mo sa isa ka balay. Sa una tita, mayad man ni sila sa akon. Pero sa buhay, doon nalaina na ako. Ginsilingan nila ako nga wala gid kuno ako nag-iistorya or mag-talking man lang. Kaya syempre tita, sa teenage years pa ako, kasunod lang ako sa akon instinct nga hindi ako mag-istorya kung feel ko nga hindi safe ang istoryahan ko. Sa bagay, no? Kagdamo pa ako sang insecurities. Nagsiling pa sila nga duwa nga, sayod na. Hambalo ng isang iban nga, bugalon ka. Walang sila kabalo. Kung nga hindi ako para hambal. Sa ginalinan ko daan nga balay, wala ma-foster ang good communication. That's why it's difficult for me, tita, to communicate with adults. Pero kung ara ang hinablos ni John nga isa ka bata, para istorya ako sa iya, tita. Kag na-notice nila ini nga duha, tapos yung silingan ako ni Jane, in a sarcastic way. Ay, kunara si Mike, istorya ka man gali. Gusto mo, tudluan ka pa ni Mike maghambal? Ay, doon nalainan ako, Tita Regine, magpamati. Do pigaw bala sila sa paghangup sa akon, nga hindi ako comfortable mag-talking sa ila because they show signs like overreacting, even to smaller faults that they find in me. One time, tita, may mga girls, bala nga schoolmates ko, nagkadto dito sa karinderya. Tapos may dala sila yoyo, ginpahulam nila sa akon. Sa makita ini ni Iyay, gintawag niya ako nga magpalapit sa iya. Siling niya, in a sarcastic way, ay, sultero ka na, nagayoyo ka pa. Ako tita, nga hindi makasabat, afraid of offending her,
Ga-smile lang. Basi, mapoklid siya, wala pilas. Kung hinali, sabton ko siya, kay hypertensive siya, kag OA sa akon. Nagaamot man ini si iyay sa pagpaeskwela sa akon tita. Pero kung may mga shortcomings ako tita, doon na public shaming niya ako. For example, ginapapungko niya ako face-to-face sa iya. Samtang nga nagapangaral siya sa akon, bisan damo tawo. Ay, bad. Wala proper etiquette. Tita Regine, wala ako nagatulok sa iya. Samtang nagaamo na siya sa akon, kaya hindi ako komportable. Kaya ginasilingan niya ako nga magtulok sa iya. Kag magpamati for almost 1 hour. Nahuya ako tita. Nahuya gid ako tita. Ano bala nga may iban nga tawo? Wala bala niya maintindihan nga may dignidad man ako. Grabe ang kumpiyansa niya kay gasalig ni siya sa iya nga disciplining skills. Kay anom na kuno kabata ang ginalagaan niya sa abroad pa siya, pero wala niya maalagaan ang iya nga only child kay ginpamataan ni siya sang una. Wala gid bala ni ako sa iya ga sabat-sabat. Tita, kay may hypertension siya, kag basi ako pa kuno ang makapatay sa iya sa pag-ugtas sa akon. Hindi man ako ulugtasan, Tita Regine. May pagka-perfectionist lang gid ni siya. Hamak mo tita, masag-ob ako tani sa ubos, o galing may porte, gid kagamay nga ambon, as in. Halos madula na ang ambon, bugin pasuksukan niya gid ako boots, gid pasuksukan jacket, kag kalo, nga may panyo, nga galabaw sa sulod. Tama gid ka OA tita. Pag abot ko sa ubos, nakita ay kami sa classmate ko, gasag-ob man, siling niya, ay, wala ga ulan, grabe gid mo attire. Ha ha ha. Ay, nagkadlaw na lang kami nga duha tita. Nuya man ko tani, kay akon lang gid attire, ang lain sa tanan. Kasi ka-care lang gid sa imo so much, iyay. Anyway, may ara man best tita, ngagin pasag-ob niya ako, 2 ka galon. Pag ako magalin, siling niya, ibilin mo lang dito sa ubos kay ako mabuol. Di para siguro sa ehersisyo niya tita. So gintuman ko man. Pag-abot ko sa takas, sa balay, sa karsada pa lang ako, nakita ako ni Jean nga wala sang dala. Di pamangkot niya ako. Sa diin na ang galon mo, Rico. Siling ko, ay, abi ko si Iyay ang mabuol kay nagsiling siya kaina. Siling niya, ano nga abi? Abi Maria, nakaroon ang guaan niya. Nagsiling si Iyay. Balaan mo nga damo, ubra ako di. Ako papabulon mo, nga wala ka man gani isang ginahakwat sa duwa mo kakamot. Ay, grabe, kitang kahuya ako, Tita Regine. Imagine, sa karasada ka, tapos damo tawo, samtang nga ginabunal nila ako, sang matunog ang mga panghambal, itong mga kahang gidang ilakwan. Uy! Ay, maan. So, nagbalik na lang liwat ako, tita, sa ubos, kaging kuha ang mga galon. Bisan masakit ang akon buot, I can't cry in front of anyone, Tita Regine. Bisan amo na to ang ginsiling nila sa akon. I don't know why, but I wanted to. Ginapunggan ko lang. Hindi man ako rebellious, tita, sa iladuha. It's just that, ginadibdib ko na lang ang every painful words. Halos permi na lang ako nagapaumod sa pagka-insensitive nila sa akon. Kaya ginapulihan nila ako, duha, hamakin mo yan? Duha ka adults versus 15 years old nga gamay nga niwangit nga wala gigani pasabat sa ila sang malain. One time, nakahambalanay kami ni nanay through cellphone about sa airplane ticket. Nasiling si nanay sa akon nga, pwede gid bala ka mo makakadto din ni 3rd sa Manila kung magbakasyon kay damo subong promo kag barato ang mga tickets. So doon na-excite bala ako, tita. Ginsugid ko ni sa ila tatlo ni Iyay, John kag Jane, bag-o mag-go to school. Wala ako gid mag-expect, tita, nga maakig si Iyay. Siling niya, ha? Ano? Kung gitsupot bala na ni nanay mo ang kwarta, kag diin niya kamo didto pa istaron sa balay sa boyfriend niya?
Aba, nagsigunda man si Jean. O gani, kung ginsupot bala niya, damo pa siya nabalaan nga arte. Bo nagdugang pagid si John sa masakit man niya tinaga. Ang abi ko, apina niya ako. Pero pareho lang sila galitanan. Mga kitid. Samtang nagawaldati sila sa akon. So nasulod ako sa CR kag nag-agas gid ang mga luha ko silently. After that, nagpanarapo ako kag dali-dali ako panaw pakadto sa school. In my mind, siling nila wala ako nag-iistorya. Pero sa nag-istorya na ako, tama kasayod ang ila reaksyon. Hindi, nalang ako mag-istorya sa ila. May time ang tita nga nagdaha asang blue marlin nga isda si John. Pero tama nakalubok. Ano pa, bisan raha na siya, baho gihapon. So, wala na lang ginkaon, kag ihaboy na lang kuno. Pero ginbilinan ako ni Jean, before sila maglakat ni John, nga itao ko sa ido ang isda, kag ihaboy lang ang sabaw. Sang pagkaaga, ay lamig na nga bangkay ang Japanese Spitz. Tisinig ko kay iyay, tungod na siguro sa isda kagab iyay, kay itao ko kuno, bal ni Jean. Ipagabot ni Jane, ay abaw, ginbaliskad niyang istorya. Siling niya, naggoon ako sa imo, nga sabaw ang itao mo, instead sa isda, ha? Ay wala, gid ako makaimik sa pagpanginginwala ni Jane, tita. Mayo na lang, nagsiling si iyay, isda man akong sabaw, dapat wala na ato gintao, kay poisonous na ato. Gusto man. Tapos tita, may ara man nga situation, nga napatungan nila ako duha. Here's the scene. Naghigko ang ido nila sa sulod balay. Kay tiles daan, tita. So, dapat i-mop gid. So, ginsugo ako ni iyay nga i-mop ko. Gamiton ko kuno ang labador ni Jane. Pag abot ni Jane, nakita niya nga ginagamit ko ang labador nga gina-use niya for mixing of ingredients kung mag-cook siya. So, naakig siya. Kag siling niya, dala pa bati-bati kay iyay. Bal niya, hindi na napagamiton, Rico, ang labador sa pagluto, ha? After hearing this, tita, why pa ako makatapos? Ginlimpyuhan ko ang labador, kag ginislan balde. Siling ni iyay, ay, nga ginislan mo pa sang balde, kay ara man ang labador. Ay, ambot, wala agad ako pakadtuan, tita. Nasa gitna ako, na mga nag-uumpugang bato. So after graduation, sa 3rd year, tita, nag-call ako kay nanay. Siling ko sa iya, nay, mapuli na lang ako sa uma, kaya hindi ko naging sila kaya. Nakapoy na ako diri. Siling niya, isa na lang tani katuig, aguntahaw na lang ay. Kag wala na ako makasabat kay nanay. Tapos nagsiling siya, di, mapuli ka na gid. Hambalan ko na si Jane kung amo na desisyon mo. Siling ko, oo, mapuli na ko. Sa tuod lang, tita, dumahikog ako kung hindi ako pagpasugtan puli ni nanay. So naka-move out na ako, tita. Ay, those skyline pigeon ako nga nakawala sa gapos. So I said to myself, I'm free at last to soar the skies again. Ay, na-traumatize ako sa ilang duwa, tita. Kung makita ko sila sa tudo, garatol ako. Nagaduha-duha ako kung mapakita ako sa ila or hindi. Subong, though okay naman ang relasyon ko kay Jane. Tungod kay dako na ako and medyo nag-mature, I can defend myself in the right way that I know. Sa kay iyay naman, wala ako nagabisita sa balay niya. Kaya wala gihapon nagabag-o ang tabas ang dila niya. Ay dumahuyan kaya sa nakapalibot nga tao. She lacks etiquette. So diri ko na lang anay ni tapuson, tita, kay do tama nagid kalawig. Thank you for reading my story and more power to your program. Rico, sa 2nd District. Sige lang, Rico, ang mga experiences nga to, ang mga struggles mo nga to, kaibigan mo na lang, no? Mga learnings.
para nga magbakod ikaw as a person. Ang importante, no? Ngati, you are happier now. Mas nakilala mo ang self mo nga hindi gali, no? Kaangay sang ilang paglantaw sa imo. So through those experiences mo kaupod sa ila dito man, no, nag-build ang imo pagid nga mas madalom nga pagkilala sa imo nga kaugalingon. Yes, may mga times confused ikaw, may mga times there are so many uncertainties, but it is good, ha? Nga nakaya mo ang ito nga episode sa imo nga kabuhi, and now you just get na lang all the learnings out of those experiences, kag gamiton mo na lang na nga weapon sa imo man nga pagpangabuhi. Well, continue, no, your life of freedom, and continue building your dreams, continue doing goodness sa gihapon sa ibang nga tao, and let's hope one day soon makaya mo na nga mag-atubang liwat sa kay iyay mo kung ready ka na. Salamat Enrico sa imong another story diri sa KLP. Magapanubalik kita kaupod sa gihapon si Tita Regine at 2:38 magabalik ang KLP. Pagkatapos lang sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sudok kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud Si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akong pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer.
Natawo si Torres sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man. Alas 2:44 aton nga oras. Proceed kita sa salat nga next from Student Mom of Lambunaw. Mapalambunaw kita kay may mga matching pictures diri sa aton. Si Student Mom. Dear Tita Regine. Hi and hello sa inyo tarandira sa Bombo, amuman sa mga nagapamati subong sa KLP. It's early in the morning, Tuesday. I decided to write something to you again, Tita Regine, para kung mabasa mo na ang duha ka sulat ko nga ara subong sa imo, wala mo pa ini mabasa. May inog padala naman ako liwat. Manami ang batang-batang ko sa katre sang magsilaw sa bintana ang umagad ko nga si Lester, husband ni girl. He visited me early this morning together with some of our young people in church. Gapangayo sila green papaya, agud balunon sa ilang camping. Pero 4 na lang ang bunga sini. Sang isa ka adlaw, mangka ang ilagin ipo sa garden. 4 kadalag ko nga mangka, laktan baboy. Ay, sarap. Well, at least nakabulig ang produkto sa akong garden sa mga young people. Nagatigulang nagid ako kaayo, Tita Regine. Kag mabatyagan ko ini sa akong kalawasan. Kapin pa akong magsaka ako sa hagdan, kag maglakat-lakat sa footwalk nga daw madanlog. Halong gid ako kaayo kay hadlok ako madanlog. Doon ka isa naisip ko, siguro mabaston na lang ako. Pero do kaya ko pa man nga maglakat nga wala baston. Gani, masami, sa sulod balay na lang ako gabalik-balik lakat. Kag sagwa bedroom ko nga may gamay nga space para makalakat-lakat. Ginpalibot ko na lang diri ang akon mga tanom, agod maatipan ko ini nga hindi na ako maglakat sa malayo, kay basi makadanlog pa ako. May ginposesyon man ako nga plastic bench sa atubang sa akon mga tanom.
Kag kun aga, diri ako nagapangape-kape. Abe, sa picture ba, nami plastara ni student mom ho, ka very refreshing sang palibot. Kanami, bugnaw ang hangin, puros green, ay kanami ilagid. So nagatubang ini sa highway, nga pila man lamang kabdupa, halin sa balay, gani makita ko ang mga nagalabay nga salakyan. Naisip ko, siguro someday, mapabakal na lang ako kay girl sang baston nga payong para feeling safe man ako. Pero, in spite sining mga limitations nga naagihan ko subong, gina-consider ko na lang nga isa ini ka gift from God whom I have to serve. This is true to all of us, whether our limits are physical, emotional, or intellectual. Paul once said that it was in weaknesses that God's power will be revealed to us. So, I go about my business in the house with confidence and courage, kay kabalo ko that God is always there to protect me. Ginabaton ko na lang ang tanan as they are and be content, knowing na in God's providence, everything will be alright. Tita Regine, sa nagligad ng Friday, nag-attend ako sang lubong, sang friend ko nga si Sally. Madamo ang nagtambong. Mga co-teachers namon sadto sa CHIC, mga nangin estudyante niya, kag mga close friends and relatives. Ang tanan niyang hinablos, nga ginpa-eskwela niya, ato didto. Amo man nagyan nabilin nga isa ka manghod, si Ernie, nga nag-facilitate sang tanan, agud madulong si Sally sa iya ulihi nga pahuwayan. Nag-prepare ako sa isa ka binalaybay, taginbasa ko ini sa atubang sang tanan nga bisita. Well, we all knew that someday we will be away from our body and at home with the Lord. One short sleep, past wake eternally. To see may leksyon kang makuha. Kasaysayan sini, masubo o masadya, mahimo inspirasyon sa imo pagpangabuhi sa tanan nga tion. Ang imo na agihan, sing ikaw bata pa, love story mo man o imo pag-eskwela, isaysay, isulat, kag imo ipadala, kay pamatian ta, kon problema, mag-asawa o mangin financial man, pagkapuraot o pagpangabudlay, sa pag-istorya mo sini sa kahanginan, ikaw basi maumpawan. Naagihan mong kahadadlukan o karadlawan man, maga-enjoy diri, mga suki kag mga fans. Paborito nila ini nga pamatian kay sila makakadlaw. May mga laygay man kag mga komentaryo sa imo problema nga ginpresentar mo. Makabulig ini sang dako sa imo, magtawhay sitwasyon mo. Lain-lain ang obra sa managasulat diri. May maestro, may maestra, marino, negosyante, mga nanay kag tatay, lolo kag lola, ihado kag ihada. Kung ikaw ang magdaog, may isa ka kalibo, kag interviewon ka sa estasyon sang Bombo, pamangkot ni Tita Regine, mangintama kasadya, pagasabton mo sa iya. Gani sulat na kamo, ipadala sa KLP, kuha na sang papel kag ballpen, ipadala ini sa DYFM, Sky City Tower, ang address sini. Cute. Tita Regine, kung ang bahon mo ini sa tune sa isa ka komposo, eksakto gid ang wordings. Wow, sayang no, hindi tabi ka bala magkanta mo. Anyway, masami nga nagauran diri sa Lambunaw, bisan hindi gid man panto ka ba nga ang mga misetas nagpamulak man. Kani nagpa-picture ako kay Dudes, agud mapadala ko dira sa imo. Upod sa akong sulat. Enjoy gid ako mga pe sa Guabalay. Daw ara lang ako sa paradise. Gani man no, gani gid ka paradise gid sang location mo da. Joke lang, tita. Hindi tuod gid man no, through the pictures makita gid naton. Anyway, pero matuod Tita Regine nga happy gid ako tan-awon ang akon mga tanom. I remember Psalm 17 verse 11 saying, "The heavens declare the glory of God, and the firmaments show his handiwork." I remember Jesus
He used nature as a teaching tool to encourage people not to worry. He used simple wildflowers as an example. Consider the lilies, he said, and then reminded people that even though flowers do not work at all, God dresses them in splendor. Tita Regina, I have to close my letter now. Please read this simple prayer by Fortuna. Wait on the Lord from day to day. Strength He provides is in His own way. There's no need to worry, no need to fear. He is our God who is always near. Thanks for reading this letter. Until next mail, and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Nice gid man sa lugar mo dira, Student Mom. Look at the pictures. Ka mga healthy sa mga tanom, and it's really so refreshing, no? Imagine, you are so blessed na may lugar ka nga amo sina, may spot ikaw kung sa diin pungko ka na, mga pingapi ka, manilay-nilay, and get inspirations sa imo nga palibot, and manumdum naman, no? Kung anong next nga i-share mo din sa KLP. Well, enjoy, ha? Enjoy what you have. No reason para nga magreklamo kita, but we can just be thankful with all the blessings that we have in small ways, little ways, or big things nga bless sa ato ni Lord. Thank you so much, Gid. Your stories are always full of inspiration para sa amon pilitanan. So, halong ikaw dira, ha? Student Mom of Lambunaw, and I guess it's a practical idea. Mag-get ka na lang sa payo nga baston so that safe ikaw anywhere you go. But of course, we know, kayang-kaya pa man. But for your safety, pwede, Gid. Anyway, thank you so much, Gid. Magapanumbalik ang kahapon lamang program. Kaupod sa gihapon si Tita Regine, pagkatapos lang sa pila ka mga importante ng mga kahibala. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang serebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bala sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agod nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag sigurado. I hope you will also find time para nga makashare makamadari sa kahapon lamang program. Hindi lang mga stories ng iban aton nga enjoyon, kundi nga inyo man mismo nga mga istorya. So find time, please, and email your stories sa bombo_iloilo at bomboradio.info or sulaton sa gihapon, pwede, qualified gid. And padala nyo lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Nagapamaypay ang 1,000 ka pesos. Nga inyo nga madaog kung mangin weekly winner ka mo. So ano pang hinihintay? I'm sure you have lots of free time. Kag pwede gid. At the same time, no, that's also the purgation, pagwaon kung ano man ang aras sa sulod and share diri sa kahanginan. Maraming salamat sa inyo, mga kabombo, for your time today and for your stories. Of course, waiting na si Tuyang Ermitanya to be followed by Provincial Jail and Dear Diary, mga dramas nga inyo nahamutan diri sa Bombo Radio Iloilo. So salamat gid, balikay kita tomorrow sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.